Okay, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn bä ruac kɛ topic nhiam, bä ruac kɛ kui̱ South Sudan, rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ Ethiopia. Jɛn ɔ, two area. Welcome James Bol, everyone. Gatdɛ Jioni Gai, welcome everyone. Sarah John jathin, mɛni Paul bi di̱i̱t ci mi cɛ nɛn gua̱th mi tëë thin gua̱th mi tëë la Kaira, I think jathin. Kotut, welcome. Duɔp Kueth, long time my friend, wee dikɛ ji̱. Right, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, jɛn ɔ. Ɛn tëë dee malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, banɛ jɛ tuɔk kɛ South Sudan, and then yɛ ba ben kä Ethiopia. Area ɛn da̱ŋ rɛw, two topic. South Sudan and Ethiopia. Bä ruac kɛ kui̱diɛn kɛn da̱ŋ rɛw. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Täämɛ ci mi ŋäc kɔn ɛ ko̱r tëë thi̱n kä South Sudan. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t, ciɛ ko̱r mi tɔt. Ci mi kɔn yieth kɛ Jalaba kɛ Arab African ti kä North Sudan ti wec rul. Yieth kɔn kɛ run 9. Sometime bi kɔn kɛ joc, bi kɛn kɔn joc. Okay, kɛ ko̱r ni ciaŋ mi yieth ni ciaŋ. Dee yɛn a joc walɛ kiɛ kɛ 1 week kiɛ 1 month. And then ni run ba ilɛ joc. Ɛ jɛn wec tɛr ɛ ko̱r, ko̱r ciɛ kui̱ kɛl, kui̱ ni da̱ŋ rɛw. All right? Ɛn täämɛ ŋäc kɔn ɛ kɛn regime cikɛ ben kä Akoba. Mi cikɛ ben kä Akoba County, it doesn't mean that ca na defeat la wä ci ko̱ thuɔk. This is a war. Do not ko̱r, nɛmɛ civil war. Ti kɔn ko̱r, ko̱r ci cäŋ kɛl, ti kɔn kä South Sudan. Kɛn yɛ ti jiɛn kä Akoba, bä kɛn ti gua̱c wä thi̱n kɛn wä Ethiopia, kɛn wä Kenya. Ka inside South Sudan. Mi ca yɛ joc kɛ area, cɛ min wä ca yɛ joc 100%. Bia lo̱ ben run kiɛ muɔl kiɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kiɛ maybe a week or two. Ko̱r a ko̱r, mi ci mɛn wä ko̱r, ŋi̱c ko̱r. Dee yɛn a joc walɛ. Dee yɛn a joc run. Dee yɛn a joc kɛ 2 hour, and then ŋa̱p kɛ thiaŋ dee yɛn a joc. Ɛ jɛn wee tɛr kɛ ko̱r. Ko̱r mɛ ci just a beginning. Mi gui̱i̱ jɛ kɛ 2026, cɛ tekɛ image mi different kɛ 2025. So, kuɛ na educate. The more we fight, again, the more people we can understand. Amɛn gaat ko̱r nɛ the system guay kiɛ jɛl. Okay? Bi ni̱n kä Akobo County. It doesn't mean that ca na defeated 100%. Kɛ lɛl ben thi̱n. Run kä ma la joc ni ciaŋ, la kɔn joc ni ciaŋ. Kɔn rebel minded. Ɛn ɛ kɔn a joc ni ciaŋ. Mi cikɛ ben kä Akobo County, it doesn't mean that ca na completely, ca na defeated. No. It's a war. Run mi na la ben kɛ wec dɔ̱diɛn. Do not ko̱r. Kɛ lɛl tekɛ tamdiɛn, bikɛ tamdiɛn enjoy. Run bi na la wä luny jɔk, bi na yieth. Ko̱r kɛn a thuk. All right? Kɔn yieth kɔn kɛ tribal system, kiɛ tribal regime. La ɛn a lat kä la ja lat ikɛ ŋi̱ci jɛ. Mɛn tekä Juba, ciɛ government. Ya, mɛn tekä Juba ciɛ government. Okay? Ciɛ government. If mi ɛ government, and then ci kɔn tekɛ i̱ mɛ jɛ tekɛ kɔn kɔn ji̱ South Sudan. Nikɛ tuk dɛ before independent, ciɛ government. System ɛ ti nak buc during SPLM ɛ dan mi rebel movement. Yɛn the same thing. Ɛ la yieth kɛ naath yieth kä rɔaadɛ kɛn nɛy ti cär kä Jalap lip kɔn. Yɛn the same thing. System jiɛk ni wal ni kɛ tukdɛ. System jiɛk ni wal kɛ tukdɛ. Alo ci beginning, ci breaking news kä tha̱a̱ŋ nath, ci setback. SPLM jiɛk ni kɛ tukdɛ. Amɛn wal. Thilɛ change. Min bi ŋa̱c number one, SPLM cɛ fight kɛ democracy kä South Sudan. Ci kɛn fight kɛ democracy. System ɛ yieth kɛ kɔn kä North Sudan, ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ bi kɛn establish kä South Sudan, ci kɛn establish. Ɛ kɛn ni nɛnɛ kɔn nɛ ci system dhɔŋ, thil ram jiɛn. Ci kɔn thil ram change, thil ŋuɔ̱t mi go̱o̱r, we don't need no democracy. Mi ci raan li̱w bɛ gat la thi̱n kɛ gua̱n lɛndɛ kɛn kärɔ. The same people ti tekɛ SPLM. Kuany kɛn rɔ kɛ big position, thil ram mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛn. Nɔmɔ ci democracy ɛ tɛr kɔn ɛ gandara. Mi ti nak buc. SPLM jiɛk kɛ ni wal, cɛ pay jiɛk. So mi pay jiɛk kä ji̱, and then kui̱ci jɛ. Ma mi we understand, bi sɛny bi lat, you gonna read, ti diaal thiec ni dɔ̱ŋ ŋäc kɛ system bi ba la̱r ji̱ ni SPLM jiɛk ni wal. Cä pay jiɛk kɛ Salva Kiir, jiɛk ni kɛ John Garang. Ɛ wrong system. Mi ŋi̱i̱c ni kɛ history background ɛ dan ɛ tuɔɔk SPLM ɛ yiath piny kä Gambela Ethiopia. Tuɔɔk kɛ mac kɛ yuat kɛ nɛy ti ca̱a̱r Junub ni kɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ Nuäär. Ni kɛ 1984. Kä mëë kua tuɔɔk bä before kɛn 84 ben 83. Kä Bilpam cuɛ mac cuɛ yuat separatist. Nɛy tëë fight kɛ for South Sudan independent. Kɛn ɛ tuɔɔk bä ba yuat mac. Ko̱rɛ rɛw dee cuɛ yuat ji̱ wec. Yɔt ni Nuääri kɛn i̱ diaal tekɛ movement kä Bilpam kɛ Nuääri, majority kɛ Nuääri. And then ruɔ̱n rɛw dee, and then cua ma yuat, cua yuat kä civilian ni. SPLM ŋäc kɛ jɛ nɛ diaal. Mi pi̱th jiɛtdɛ rɛydɛ alo ji̱n part of SPLM ci jiɛtdɛ bä ŋa̱c, ci jiɛtdɛ ci dee ŋa̱c. Okay, but mi ram mi tekɛ brain bi jiɛtdɛ ŋa̱c kɛ tëë jɛ lat. But mi ji̱n just nhɔk ni ja duec ni mac du baŋ kui̱ci mi lɛ rɔɔdɛ. And then ci jiɛtdɛ ci bä ŋa̱c, but ram mi ŋäc ta̱a̱ SPLM. Ci SPLM dee support. So ko̱r bɛ yiëth. Gɔani ko̱r ku bi nar näk gɔani liak ku ɛn change ku kɔn la go̱r kä South Sudan mi kɛn a liw ci change bi ben. Change bɛ ko yi na liw ko ca na displace ko ca na näk. Ti thäm mi kɛn ka happen kä country dun kiɛ kä community dun. Thil change mi dee tuɔɔk. 2026 ɛ beginning ku bi nar näk kɛn nar näk yet. Nɛy ti ŋuan bikɛ liw kä nɛy ti ŋuan ba displace ci kui̱ kɛl across the country. Ku the system a tekɛ Juba ci government. Jɛn i̱ mɛ jɛ guic mɔ. Wi̱i̱ mi ŋuan ni refugee population kä South Sudan ŋuan ni refugee. Tin cieŋ jiɛ wec kɛ tin cieŋ kä wi̱i̱ te thiek kɛ South Sudan. Population kɛɛli ŋuan ni refugee. Nɛy ti ŋuan high percentage kä South Sudanese thilɛ kɛ hope kä SPLM. Okay? Thil ram tekɛ hope. Mi wi̱i̱ kä Kenya di ni ŋuan jɛ buluk bä luɔk diaal ji̱ South Sudan. Mi wi̱i̱ kä Uganda, mi wi̱i̱ kä Ethiopia, mi wi̱i̱ kä Egypt, mi wi̱i̱ kä Sudan, wi̱i̱ kä Rwanda, wi̱i̱ kä Central Africa, wi̱i̱ kä Congo, wi̱i̱ diaal tɔ̱ ni kɔn tiɔp thi̱n mɛn South Africa. A jɛn kul guic na wä Libya, wä na wä Europe. Wi̱c ba̱ny jɛ piny kɛ thilɛ miath thi̱n. Wi̱c cɛ gɔaa kɛ ti̱i̱ kɛ lat, wi̱c cɛ gɔaa kɛ ti̱i̱ kɛ security, wi̱c mi ti̱i̱ kɛ constitution, ti̱i̱ kɛ government. Wi̱c mi ci na yiëë thi̱n ti̱i̱ kɛ government. Ɛn South Sudan mëë ca kɔn kam independent, ca ŋui̱ jek thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Reason of independent thilɛ yɛ. Jɛn kun al tekɛ riɛk kɛ South Sudan. The reason of independent kɛ goal kɛ South Sudan independent. Mi ca kɔn kam independent ca celebrate. Kä rɔ a dee ciɛ government. Recognition which are not recognized ku ca kam yɛ. What is the reason of independent? Bi na tekɛ government, government ŋu, bi na tekɛ ŋuɔ̱t, ŋuɔ̱t bi ŋu nööŋ bɛ good president bɛ produce, bi na wä kä election. Ba president ba kuany kɛ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r ko jɛn ɛ tɛr kɛ mɛ näŋ naath from Anyanya 1 to SPLM. Go̱o̱r kɛ nu ba Sudan ba transform, ɛ nɛy tëë go̱o̱r kɛ separate, nɛy tëë go̱o̱r kɛ, nɛy tëë ji̱ pay kɛ union, and then nɛy tëë pay kɛ separation. Go̱o̱r kɛ nu ba South Sudan ba country kɛn jɛ lam ni ti kɔn dee liŋ kɛ mɛn cäŋ kɛl. Tɛr kɛn ni go̱o̱r banɛ tekɛ government, banɛ tekɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ŋuɔ̱t jɛn kula definition of the country. Wi̱c mi thil ŋuɔ̱t. Another yiëth kärɔ̱diɛn ci met yiëth kärɔ̱ kä South Sudan. Wi̱c dan ɣöö thilɛ ŋuɔ̱t. Wi̱c mi thilɛ government. Mi thilɛ ŋuɔ̱t, there is no government. Ŋi̱i̱cnɛ yɛn ni ciaŋ kɔn ji̱ South Sudan kɛ kɔn tribalist kɛn kɔn mi cieŋ under one system. Mëë dan cieŋ kɔn kä Southern Sudan. Cieŋ kɔn kä Southern Sudan. Inside Sudan. Mi guici South Sudan kiɛ Southern Sudan at the time ti kɔn kä mëë ŋot kɔn kä unity. Ti kɔn kɛl kan wi̱n ni da̱a̱k mëë cɔalɛ Southern Sudan. Ti kɔn kä state of nature. A jɛn ciaŋ a cieŋ kɔn state of nature. Wee ɛ ci nature kɔn cak kɛ jɛ, jɛn ta̱a̱ ti kɛ kɔn, jɛn na kɛ pa̱a̱tkiɛn, jɛn na kɛ pua̱nykiɛn, thilɛ ca̱ri, jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛl mi jɛn na yɛn ciaŋ. Bɛ guɔ̱ɔ̱r ba duɔ̱ɔ̱p. Thilɛ mi diɛn. No education, nothing. Lät kɔn nyin kɔn kɛ wee ci nature kɔn cak kɛ jɛ. Yieth na thuk duël tuay bɛ yieth kärɔaadɛ kiɛ bi na yieth kɛ nɛy ni thiek kɛ yɛ. A jɛn kul guic South Sudanese diaal nɛy diaal tekɛ border kɛn diaal. Lɛ kɛn yieth kɛ run diaal generation to generation. Kɔn Nuääri thiek kɔn kɛ Bɛr, thiek kɔn kɛ Diɛŋka, thiek kɔn kɛ Cay, thiek kɔn kɛ Buny. Inɔ yieth kɔn kɛ nɛy tɔni the same nɛy thiek kɔn yieth kɛ nɛy ti. Kɛ na tribalist. Mi ci kɔn tekɛ independent, ala wä ci kɔn tekɛ South Sudan, ala wä ca country. Ca dee celebrate ni just celebration. Dee na look back. Nɛy diaal ci li̱w kɛ go̱r mɔ. Nɛy diaal ca moc kɛ buɔɔt. Cuɔcɛ cuc kɛ naath. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal dee na moc kɛ thinking kɛ dee na tekɛ good draft constitution. Bi nɛy diaal bikɛ ben around the table. All 64 ki 65 tribe dee kɛ ben gua̱a̱th kɛl. Dee ŋuɔ̱t in nhɔk kɛ any tribe dee ben gɔ̱r. Ŋuɔ̱t mi tekɛ democracy in it. Ŋuɔ̱t mi tekɛ federalism in it. Ca dee min miss ku bi kɔn kä different ethnic community nak different culture. Lo̱ŋ na ro̱o̱diɛn language ti go̱o̱l. Mi kan democracy lɛl number one priority kä South Sudan. That's why we are in this image. Mi guic talk show ni kɔn diaal kä across South Sudanese talk show on Facebook, Clubhouse, TikTok. Riwdiɛn diaal high percentage kɛ tribalism talk show. Ku ji̱n wee cieŋ kɔn wal. Mɛn dee na cieŋ after South Sudan independent ni tëë go̱o̱r dee nööŋ wec. Cikɛ cuc kɛ run diaal. Cikɛ ni dee duer ji̱thdiɛn ri̱i̱thdɛn ɛ cuc kɛ kɛ kolonikiɛn cakɛ näk ni ŋuan ca moc kɛ buɔɔr. Gaat ji̱ ŋuan ca wanikiɛn näk. Cikɛ ni dee thi̱n. Ɛ ɣöö ci kɛn dee min miss ɛ ɣöö wec ɛmɛ dee yiath piny kɛ democracy. Democracy ɛ jɛn dee kɔn unite. Kumi ca ŋuɔ̱t lɛl ɛ bec kä ba guɔ̱ɔ̱r kä ca bi töl. Ba ku lar wec tëëkɛ constitution kɛ wec ŋa̱c jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ɛn walɛ mä näk na ro̱o̱diɛn ɛ ɣöö thilɛ kɔn ŋuɔ̱t. It mean kɛ thilɛ kɔn government. Mi guic la diaal kɔn under Salva Kiir, from Salva Kiir all the way to county commissioner. Tëëkɛ ram mi ca min kuany kɛ election kä county dun. Tëëkɛ ram mi ca min kuany kɛ state dun mi ku yɛ represent kɛ state representative, kɛ MP kɛ state. Kiɛ tëëkɛ ram mi ca min kuany mi lät kɛ national government kä Juba. If mi ti kɔn kɛ national government ni diaal kɔn kɛ cuëër kua appoint ni kɛ. Ba cuɛr ba appoint ni kä Juba somewhere kɛ state capital. Bɛ bi lɛt jɛn kuɛ yɛ president cäŋ ni guiɛl cäŋ riɛk tuɔɔk ina yiëth cɛ dee min guiɛl. Okay. Kɛnɛ yini tɔni kɛ cuɛr. Ɛn ram mi lɛt under Salva Kiir cuɛr. Ku lɛt kɛn ro̱o̱diɛn kä. Yio̱w tin kual kɛn kɛ every month. Ci kɛn invest inside South Sudan, wakɛ invest kä Kenya kɛn Ethiopia kä Uganda kä Western world kä Middle East. Ɛn yio̱w mi tɔ̱w kɛ kä bank wi̱cdädiɛn kä ji̱kɛ kɛ wi̱c mi kuul lä thi̱n nɔ kɛ ji̱n lawmaker. Di ji̱k ri col MP. Ŋi̱c ji̱ puɔ̱ny ni wi̱c ba da̱k ko ci lät ko wi̱c tëk ŋuɔ̱t ko mi ci yio̱w tɔ̱ dee wecdu min ku yio̱w mɛk thi̱n wi̱i̱ yio̱w tɔ̱ kä Kenya duël mi min duël min gɔaa wi̱i̱ lät wecdädiɛn. Ŋi̱c jɛ wi̱c lät ŋi̱c jɛ ci lät ni government. Ɛ time bi yɛn ɛn time bi jiɛn. Ku ram wec mi tekɛ ŋuɔ̱t bi ŋuɔ̱t ti diaal bi lɔk thilɛ rial mi jakkɛ. Ba yio̱w wire to other different account ka ca go̱r ba kä bi lɔk. Ba yio̱w den wä ba ŋa̱c kɛ yio̱w tam yio̱w diaal ba kä tɔ̱ inside the country. Ni yi teki Jubɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Kä nɛy di kulɛ kɔn nɛy di kulɛ fight ni kiɛ rebel diaal tin fight kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ciëëny. Bi gui̱cni kɛ dɔ̱ŋ nɛ dɔ̱ŋ kui̱ kɛ mi lät kɛnɛ. Fight kɛ democracy. Fight kɛ bi na ti kɛ permanent constitution. Mi ba gɔ̱r kiɛ mi ba put into form of a referendum. Bi nɛy diaal vote kɛ jɛ ci mɛ vote kɔn kɛ referendum. Ku banɛ walk away kɛ South Sudan. Jɛn ɛ tɛɛr kɛ. Go̱o̱r kɛ tɛm ni bi na tekɛ ŋuɔ̱t wec bɛ dhil tekɛ constitution South Sudan. Min bi kɔn unite. Min bi na nööŋ gua̱a̱th kɛl. Min bi lɔc na tɛth kɛ jɛ. Bi kɔn dhil tekɛ democracy kɛ South Sudan. Thilɛ kuäär mi di appointed at parliament. Thilɛ governor, state governor mi dee appointed a president. Thilɛ county commissioner mi dee appointed a president. The same MP, national MP, state MP. Cakɛ dee min appointed. Nɛy tɔ̱ ni kɛ lawmaker. Ba kä nööŋ kɛ tet ku ba kä hire bi raan ruac. Ɛn go̱o̱rɛ kuäär ben ɛ governor ben ɛ ŋu. Ba liŋ kä ji̱. Ku ɛn kɔm kɛl ɛ ni ŋuan kiɛn ɛ wäl dee kɛ bikɛ compete kɛ jɛ. Bi ram kɛl ba wä hire. Min te kä Jubɛ looting system ci government cɛ lɛ kɛ any form to any form of government. It's not a government. Not even close to be called a government. Ni di ŋuan rɛy social media, a government of South Sudan. South Sudan thilɛ government, my friend. There is no government kä South Sudan. Nothing. Zero. There is no government kä South Sudan. You can call it a government in word, but in reality, there is no government kä South Sudan. Mɛ te kä Juba ciɛ government. And Salva Kiir, by the way, is not a president of South Sudan. We never elect no president yet in our country. We never conduct no election. No election in South Sudan. How are we gonna conduct an election without constitution? We have to have a permanent constitution before we conduct an election. You need to understand this. You see those people who are supporting Salva Kiir on social media, some of them, they don't even know what they're talking about. Most of them, they live in Western world. They are enjoying democracy in the West. At the same time, they are supporting tribalist system, corrupt system. It has to be changed. Kä ba change through military confrontation. Ko̱r te kä South Sudan jɛn the only way. Then bi kɔn change bi gɔaa ni wä bi nar näk, nar näk ro̱diɛn, bi nar displace. But they take a solution. Gɔaa ni ko̱r. Ko̱r yi̱i̱th mi kɛɛliw, ko̱r high percentage ko̱r kɛɛliw ca nööŋ kä Nuer land. Ku guic kɛ Nuɛri wanɛ kɛ ni jiäk. No, Nuɛr mi cɛ duɔl lo̱k. Lo̱k ni mi jiäk. Each South Sudanese community ti na kɛ, bi na kɛ different culture. Each culture probably maybe we are different. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n way ci nature cak kɛ jɛ, jɛn way bia ɛk kɛ jɛ. Way ca ri ŋiɛc community dun jɛn way bi lät kɛ yɛ. Tha̱a̱ŋ community ni thil kɛ democracy. Mi tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä pekɛ cɛk ci mi den ni diaal luɔk. Gɔaa kɛ kɛ, but cɛ gɔaa kɛ guic nɛn kiɛn, cɛ gɔaa kɛ ni kɛ kiɛn. Na mi kɛ na human being ni la yieth ni wal ni di kɛn mi lät kɛ system kɛl. Mi la wec ɛ pen ko̱r. Ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti gɔw ti ci wec, ti wec dhɔŋ ti bi wec nööŋ. Nɛy ti gɔw. Ni ɛ la country dun mi cia tekɛ baŋ, cia tekɛ kuäär mi gɔaa. Bɛ wec prevent kɔ jɛ bä tekɛ civil war. Ni diaal tekɛ Juba, Salva Kiir dan mi kui̱c jɛ. Ci ram mi diaal kuäär kɔ jɛ kɛ jɛ kɛ la kɛnɛ rial lɛ kɛ ba kuäär. Ci ram mi cɛ lɛ cɛ tekɛ leadership cɛ lɛ mi jal kɛ jɛ. Ci kuäär. Leadership ci permanent. A temporary things. Ba hire ji̱ ɛ duŋ nɛɛni diaal thil ram ɣöönɛ. Ciɛ duŋ thok duël kɛl, ɛ duŋ nɛɛni diaal pek ram ji̱ ben. Dee ciek ben kɛnɛ cɔwdɛ dee kɛ na ruac. Dee gatdiɛn ben kɔn mɛn nyaatdiɛn. Through democracy process. Dee kɛ kuany kɛ election. Ɛ duŋ nɛɛni diaal pek ram ci ala attention a tiɛkan. Ci ruac jɛ gɔaa. Ruac dee ca nhɔk. Wow, jin this guy ben a vote kɛ jɛ. Pek di ram ci ben any corner of the country. Bi kä Upper Nile region, bi kä Bahr el Ghazal region, bi kä Equatoria region. Pek di in any corner. One region dee look five time. As long through democracy process. Ɛŋa bi ruac. Ku ci attention a ci grab ku mi lat di cɛ wä lɔc na. Jɛn tɛr kɛ kä South Sudan. Nuer community, we the Nuer. La kɔn a la liny kɔn in ŋuan kɛ democracy. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw ci kɔn ben kä wɛth kɔr yɔm diɛn a tëëkɛ democracy la dɔl ni thil mi jɛl kɛ. Ku ti kɔn wi̱i̱ kɛn a nööŋ wi̱i̱ ni wä kiɛn wi̱i̱ diɛn wa nööŋ kä Africa. Liŋli̱th kä history kä tuk dee thil mi cɔal i̱ thil kɛ democracy. Kɛn ni ŋak ni raan. Rul lan kɔn weri ca raan näk ba nak gi̱ ku ci tekɛ duer ba jɛ näk ŋak ca näk ku jɛ na näk. Mi la raan na näk bɛ raan näk kiɛ nɛɛr. Sometime ba luk luk tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ but bɛ raan col. Kɛ ɣöö ci raan luk bɛ raan dhil col kä ca bi bi̱m. La kɔn a luk a ci na bi nyieny ba lat ni la duɔ lat. Kɔn Nuer community. A ba lat bɛ raan col. Still bɛ dual kɛ wi̱c mɔ bɛ ŋuɔk a cäŋ dɛr kä wi̱c ɛ cɛ raan gua̱n a näk kä ca raan col. Ci bi dual kɛ ŋi̱c dɔ̱ŋ di lɔ raan kɛl dɛr jɛ dee jɛ näk. Kɔn ti kɔn kɛ judgment. Ti kɔn kɛ democracy. A jɛn kul guic ci kɔn ŋuan kɔn a lo̱ŋ kɛ kɔn thok duël number one kɛ ŋuan kä South Sudan. Mi kui̱c ji̱. Ka in dia lat kɛ diɛŋ kani ŋuan kɛ nɔ leny kɔn kɛ ŋuan. Ŋuan kɛ kɔn ɛ Nuer democracy. Ci kɔn ŋuan kɛ rɔ kuut ni purely 100% Nuer. No. Ti kɔn kɛ du diaal thiek kɛ kɔn ci kɔn lɛ la Nuer kɛ ciaŋ gɔy ca pɔth ni kɛ buɔ̱m. La ran a gui̱ni ciam gɔaa bä rɔ mat kä community ma welcome. Ka ba yi kam kuäär ba yi kam nyal mi thil iŋɔth. That's Nuer democracy. Tha na kɛn ba pɛl ciaŋ Nuer ma jiɛk ca dhɔran cɛ jiɛk ca kɛn duan dial ti na dhɔran bi destroy. No, ca dee pɛl. Thil guam ca dee ma pɛl. Yiëë kɔn kɛ kɔn kuɔn kɛ nyiɛkiɛn bi kɛn mɛn kɔn. Ti nɛ mɛ DNA dan. Ti kɛ DNA cim dee lɛl yiëë kɔn yiëë kɛ ni diaal ti kɔn kä ŋot kuɛn kɔn nyiɛkiɛn. Ti mi ko̱r cɛ bin la tuɔɔk kä la yiëë mɛ Nuer kɛn yiëë rɔdiɛn. Na cia kuɛn ji̱ wec ti mi cia yiëë. Ni ci raan näk ki raan näk wi̱i̱ mi ci bi kuɛn kä guay na näk raan näk thin bi lo kuɛn cuec. Cuec dɔ̱diɛn kiɛ pek dɔ̱diɛn. Ca dee min päl duŋni ba ti nyin wan bakɛ ciɛɛny. Kɛ kɛn diaal guic min ti nyier kɔn ni thiek kɔn. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ jealousy kɛ thilɛ ciaŋ mi gɔaa ti kɔn ciaŋ mi gɔaa. Mi no̱o̱ŋ kɔn naath bɛ kɛn ɛ nuäär. Ci kɔn puɔth ni naath. Guic kɛn ciaŋ mi thil kä kɛ. Yes. Nyiɛ Obaŋ Umat. Ŋi̱c jɛ. Kɛ ŋi̱c jɛ thoŋ naath. Mi wi̱i̱ mi ala rɛɛkdun yɛn bɛr mi ti jiran Gambɛla kɛ jɛ na ko. Obaŋ Umat tëëkɛ nuäär mi di jek mi ca bar. Kɛ ciaŋ gɔy mi tekɛ bɛr. Nuäär mi ci ɣöth ro̱l nuääri. A ji̱ kany a lɔa. Cɛ ɣöth ro̱l bɛr di ran jek. Min yɛ gɔ̱r mi tëëk ram mi ci ɣöth ro̱l bɛr mi nuäär mi ci jiɛn kɛ ciaŋ gɔy ca wä cieŋ gɔaa bɛr. Di jek. Zero. Why? Because ci thil yɛ democracy because you are not even close to that area. You are not even close to be called human. You are not human. Kɛ ci yɛn human being, kɛ yɛn human animal. That's why any community mi ci nɛy di kiɛn a dap kiɛ bia nööŋ bi kɛn nɛɛkun kɛ ciaŋ gɔy. You are human animal. Ci yɛn human being. Human being nööŋ nɛy kä kiɛn bɛ kɛ cieŋ a gɔaa. Ci mɛ yieth nɛy kɛ bɛr yɛn mɔt, bäŋ mɔt yieth kɔn right now ti nɛy kɛ bɛr ti gaŋ nɛy kɛ ci nɛy kuɛn kɛ nyiɛkiɛn cieŋ kan nyiɛkiɛn kuɛn. Ti ji̱ thiek da mɛ yieth nɛy kɛ bɛr cakɛ dee mɛ näk. Ŋun naŋ thin ɔ yieth nak nɛy kɔkiɛn. Ɛ Nuɛr lɔ. You can never attack your neighbor. Ti Anyuak. Because you are fighting those other Anyuak. No. Again, way out, this is Nuer law. Kɔn ci ni civilized ni kɛ long time. Ram mi ci civilized, ram mi kun you can assimilate kɛ ciaŋ gɔy. Bɛr kɛn yɛn civilized. Nɔk yɛn do tur la bar kärɔadɛ. Tiɛɛl. Nyir. Kac. Terrorism. These are the definition of Anyuak. Population dun bɛ rɔ decrease every generation. Every 10 year. Cia bä ŋuan. Ci na ŋuan kodi kuɛn kɛ mɛn nyuŋ. Den lɛ ŋuɛn ni nuɛr den ni kuɛn. Den ni kuɛn. Den ni kɛ mi dan ni tɛ mɛn ŋuan mɛn dhiec mɛn maro. Tha na mɛn wäl ŋuan. Den ni ŋuan kɛ wei mɔ. Kɛ bar. Kan bar mi te mɛn diɔk mi nɛn kɛ mɛro. Kan bar mi te mɛn diɔk mi nɛn kɛ mɛrɔ. Never. Dee yɛn kulɛ ŋuan di. Thɔɔl yɛn di yɛn buny lɛ la bɛr. Di yɛn nuɛr lɛ la bɛr. Di yɛn diɛn kan lɛ la bɛr. Thilɛ. You don't have it. Kɛ kɛ yɛn human animal, cikɛ yɛn human being. That's why mi ci nuɛri ɣöö gua̱a̱th thiee kɛ yɛ. Bi yɛn rɔ bar. Bia ɣööth rup. Next summer, we gonna come bi nɛ palo, bia rɔ tiɛ jɔk, ba lɛ la cieŋ nuɛr. Ba ɣöö nyɔk ba yɛ guɔ̱ɔ̱r bi yɛ rɔ tiɛ jɔk, bi nɛ kan la cieŋ. That's why na nyuak lɛn ca kan kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r, wut in diaal ca kan kɛ ko̱r. Yɛn ka abandon kɛ bia ɣöth. Mun mi ca ba̱ny kɔ. Ba lɔ da̱a̱n i̱ cieŋ a kɛ cieŋda. Ruac yɛn i̱ ciaŋ Akobo, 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 yɛ ŋɔ ma nyuak. Yes, ŋɔ ma nyuak. Thil ci na, we never deny this. Akobo is not a Nuer name. We knew it. The Lou Nuer community came there a long time ago, become a Lou Nuer center. You talk all the time on social media, Akobo and Anyuak land. We don't need no Nuer. How many times you talk about this and you never take back the Akobo? You wasting time. Sometimes it's become a comedy. Become a comedy. I'm just laughing at you, always talking. You join show with the Dinka, you bashing us, attacking Nuer all the time. Nuer do this. You will never succeed, and you can join with the Dinka and come to attack Nuer. Become a big, big mistake. Dinka knew that. Or you team up with Dinka and Murle and Dinka, you come and attack Nuer, you're gonna be, you will see. Forget about Akobo. We never denied the historical background of Akobo. We never denied that. Not only Akobo, different places become a Nuer land. Originally become this Anyuak land. We knew this. We never deny anything. We keep the record. Even a lot of Nuer, a lot of Anyuak become Nuer. They still call Umot, Ujulu. Become a Nuer name, Ujulu. Umot, Ushan. Those are Anyuak name. Now become Nuer name. Because we are human. We see all human beings are equal. That's why we have democracy. Jealousy will decrease your population. That's why what happened in Gambela, insecurity, Anyuak are killing Nuer all the time, ambushing, terrorism all the time, ambushing on the road, at night, on the Baro River. Do you know why? Because of Nuer phobia, fear of assimilation. That's what caused insecurity in Gambela. Gambela is a big city populated by Nuer, second people by Islander. Amhara, Oromo, Tigray, all those Islander. They are number two in Gambela. Nuer are majority. That's what caused a lot of insecurity on your side. If there is a lot of Anyuak in Anyuak zone, why don't you move to Gambela in big number so that you can gain population? Gambela is Gambela, Ethiopia. In Gambela, Africa. Is Gambela belong to the world community. It belong to everyone. International city. Everyone can move. Murle can move to Gambela. Dinka can move to Gambela. Oromo, I mean, from Kenya, they can move to Gambela. Anywhere in the world, they can move to Gambela if they decide to move to Gambela. Everybody can move to Gambela around the world. International city or international state or region. Yɛn Bär, I think you need to think like a human. You are wasting time because your topic always on social media, it's all about Nuer, all about Akobo, Gambela. You never had a national agenda. You never conduct any national agenda or Ethiopian agenda. It's all about Gambela agenda, Anyuak land, all the time, every day. You don't have no, I don't even know, you have no reason as a human. You have no reason. Yɛn Bär, yɛn Bär. Ala Nuääri, kɔn Nuääri. Ci nɛ yɛn raan tuk duɔ. kɛl bia ŋa̱c kä history dä. Ci raan, ci nɛ raan tuk duɔ̱ɔ̱r. But mi ci duɔ̱ɔ̱r tuk. Ci nɛ kulɛ lo̱k. Bia kulɛ wi̱i̱ ci Nuäär na näk. Ci nɛ na näk baŋ. We can never kill nobody for no reason. We kill an Anyuak during the war. We never ambush nobody. This is not our culture. We have to march and we have to alert you we are coming to fight you. So you should be ready before we come. This is how we fight the war. Yɛn bɛrɛ tinni Anyuak. Yɛn Anyuak. You need to think like a human. You are not human. Your brain here, criminal brain. You are not even close to be a human being. You are human animal. You're not even thinking like a human. If a human being, you knew your mistake. You have to admit your wrong thing. This is the way of humanity. That's why you become human. You have to admit your wrongdoing all the time. Okay? That's why any Anyuak, they can never, ever admit the wrongdoing. So forget about talking about Akobo. Akobo is a gone case. Forget about it. Don't even, just wasting time. It will give you heart attack. Forget about Akobo. And now you guys celebrating, oh, the Dinka come to Akobo and then they chase the Nuer away. So we Anyuak will move in. What are you talking about? Do you know this war? Do you think it's a war between Nuer and Dinka? So that they defeat Nuer in Akobo? They took over the Akobo and then they call you, then take back your city, their area. It's not about that. This is a political war. You can see a lot of Nuer are supporting regime. They're fighting the Nuer who are rebel. This is a political war because you have no idea. You don't even know because your mind is locked in one area. Anyuak, Anyuak, Anyuak land. Akobo, there's a lot of Nuer still in Akobo right now. This is the political fight. All right? Regime are fighting rebel. It's not about the Dinka fighting the Nuer. Do you think if the Dinka fighting the Nuer, the Nuer on one side, the Dinka on one side, do you think they can come to Akobo? They will never, even a corner of the Nuer land. Nobody can cross the Nuer land. It become a tribal war. All the Nuer in one sided, the Dinka in one sided. Do you think they can cross the line? I don't think so. So, my friend, don't dance. You need to understand before you dance. All right? You need to understand the fight in Akobo. It's not about Nuer and Dinka. This is a political war. Okay? Don't dance. IO is not a Nuer party, for your information. IO, SPLM-IO is not a Nuer movement. It's a national movement. You can see Oyet is in the United States. He's a Nuer. He's a vice chair. Number two. You need to think before you talk. You just like to throw away the word away. You're gonna say anything you want to say. Something pop up from your brain, and then you say it. Okay, so yɛn bär cua cuaŋ i̱ ca Nuɛri juɔc kä Akobo. Nuɛri kan jɔk mi Akobo tɔn kärɔadɛ ni diaal kan jɔk na thin. Not about Dinka and Nuer fight. It's a political fight. So, can they defeat? No. I think defeating it mean if you were overrun, no more rebellion across the country. That's where you can see like, oh, we were defeated. We never, we are still fighting the regime. They did not overrun or defeat us. One day fight is not the, you cannot declare this is the rebel were defeated completely. Just a fight in one day, only one day or two day. All right? Just wait. Watch the news. You will see the different turn very soon. Ɛn täämɛ kɛn nɛy tini. Ɛn cɔl bɛ tini pan lät kɛn celebration. Dɔ̱ŋ ci nɛn bä kä show ni kɛn tëë kä show mɛn tonight. Ala wi̱diɛn tëë kä kɔn. Thilɛ kɛ agenda Gambela, Ethiopia kɛ Ethiopia agenda, Ethiopian agenda. They don't have a South Sudan agenda. For Anyuak who are support, who live in South Sudan. Thilɛ kɛ agenda i South Sudan, thilɛ kɛ agenda Ethiopia. Teni kɛn kɛ Anyuak agenda. It's all about land, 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 land. And that's why it's all about against the Nuer. They all against us all the time. All the time. All the time. So let leave it like that. They will never defeat us. We are marching toward them. Gambela is gone case, it is Nuer majority city. Gambela city is Nuer majority city. Gambela state or Gambela region is a Nuer majority region. So Nuer are not going nowhere. Nobody can kick them out. You can talk in word. Word are word. They are not real. Word can never defeat Nuer. So we have seen a lot of, you know, insecurity, terrorist activity on us by Anyuak, by you, the Anyuak community. You killing us a lot, ambushing the Nuer on the road, killing Nuer in different way. Now you create a rebellion, you become a rebel in Ethiopia against the federal government. We have seen this. The Juba regime is supporting you militarily, financially. We knew all this. Do you think you will overthrow government of Ethiopia? Even some Anyuak, they even go further. They, you know, they said, "Oh, we will declare Gambela to be a country. We are rebel. Gambela to become a country? Are you joking or what? This is a big joke. For what reason? Why? No. You're wasting time, my friend. Ubang Umot, you need to think like human, my friend. Sometimes you take a mirror, look at your face, record what you said, and listen more than five times. If you are really human, you will admit that Anyuak, we are wrong. Okay? You will admit that very, very soon. You need to listen what you say before you post it on social media. You need to read what you wrote before you send it to the public social media. You are not human, you are animal. All Anyuak, they are animal, they are not human. It's a waste of time sometimes when you respond to the Anyuak. It's a waste of time sometimes. Very waste of time. Why should you respond to people who not act like human? They cannot even give you accurate information or respond you respectfully. It's all about insulting always. No respect at all. This is indication that you are not real human. You, real human, you respect yourself. Okay? Respect yourself. All right? Gambela is a Nuer majority state, my friend. We are not going nowhere. No, nothing gonna push the Nuer out from Gambela. Gambela is become now a big region. So the Nuer, you can go to anywhere in Ethiopia, then you can see Mal Megwa, Mal Foindu, all islander, they speak Nuer. That's what become your what? Go to Bole International Airport, you go to Gambela Airport, you go everywhere in any city in Ethiopia, you can see a lot of Nuer and a lot of Ethiopian, you know, like, islander, they speak Nuer. All right? This is your jealousy. Because they are not even learning Anyuak language. How are you gonna learn? How the islander gonna learn a terrorist agenda, terrorist language? No way. So anyway, let leave it from there, my friend. So if you want to debate me, let me know. We can make a show so that we can talk about the Gambela agenda. If you want to talk about the Akobo agenda, let's talk about it. Yeah. Anyuak? No. you are terrorists, my friend. All of you, 100%, all of you, you are terrorist community. Kɛ kui̱ kɛn mɔ dee lar wurɛ nɛ ci lɔcdä tɛth kɛ cia ben mi ruacɛ jɛ kɛ kui̱ kä köör ci tuɔɔk kä Akobo. Mɛn daan nɛ jɛn military jɛn wec la yieth kɛ naath mi yieth naath ba yɛ buɔk, ba yɛ buɔk ma ben kɛn kɛ bik la ben and then ba la jek run. So cu ber cu wä social media kiɛ ruac kɛ köör wec lɔc yɛn tɛth. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ jiök kɛn Salva Kiir, thank you very much. Ku ji̱n Akobo nɛ nyɔk käni. Ku ci Nuɛr juɔc thi̱n. Thilɛ Nuɛr ya juɔc kä Akobo juɔc regime kɛn nɛ rebel yieth tɔni bär. Nuɛr nyi ŋuan lɔ Nuɛr community kakä Akobo thilɛ gua̱p na thi̱n. Kakä the other area. Okay. Kä kɔn nɛmɛ ko̱r. Ko̱r ca thuk ɛ cäŋ kɛl. Bi gua̱a̱th ben bi di̱t bi rɔɔdɛ rɛp. Ciɛny bɛ kä South Sudan. Min te kä Juba bɛ dhil jiɛɛn kɛ jiɛk guecdɛ kä jiɛk liɛŋdɛ kɛ ciɛ government. Cɛ na moc kɛ poc, cɛ na moc kɛ buɔr, cɛ na dhɔl. Ji̱ East Africa ca kɔn dhɔl mi kä Ethiopia ca kɔn dhɔl kɛ caŋ ni refugee camp kä wa̱a̱ ti kɔn government ca kɔn dhɔl. Kuath kɛ na Buny, kuath kɛ na Kenya ni mɛni Uganda kuth kɛ na ca kɔn dhɔl. Ŋu dhɔl kɛ kɔn ɔ a jɛn regime te kä Juba. Kɛnɛ nɛy ti kuɔ support. Ca kɔn dhɔl kä Africa, ca kɔn dhɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ca kɔn dhɔl kä Middle East, ca kɔn dhɔl kä Europe. Ko ram mi thil luɔt ba wi̱c kuɛth jɛ kɛɛliw. Kɛn ciö diaal tin kuackɛ ŋɔak tin ku regime support. Tin go̱o̱ri yio̱w nhɔk Salva Kiir ku jɛ imoc kɛ lat ku bi kulɛ wä kual. Ci nhök la nhök raan. Raan nhak jɛ ku ram mi kuany kɛ kɛ tet, ram mi guur ni democracy. Ci raan dee nhɔk ku ni cɛ imoc kɛ lat mi kual ŋɔak kɛ system mi jiäk. Ram mi ŋäc ŋɔak ci dee lat kɛ system mɔ. Thimɛ di naŋ thi̱n kä Juba bu lat thi̱n. Bä ni kui̱ wi̱cdu kɛ cär kun nɛ car min bi jek. Wi̱cdu cɛ la̱th ni yio̱w thi̱n. Yiëëth bi dhil end up kä Juba. Bi end up kä Juba. Ya tɛn ram ciɛl yɔt kä. So min daan bi gua̱t a thuɔk kɛn a na defeat, rabul kan kɛ defeat. Ko̱r ca̱ŋ kɛl can ci ɣöö ca na defeat. Ko̱r tëëkɛ plan in ŋuan. Ko̱r pay kual pay toŋ ni nɛy. Ci 2013. Yieth kɔn kɛ tuɔk kɛ 2013. So sometime la run naŋ ɛ ko̱r ni bi yɛn ciɛny bia mɛk. A process. Rabul mi kɛn kɛ run organize. La time naŋ, but mu yɛn mu na rialikä. Ci time bɛr bi naŋ. Ji̱ regime nan bikɛ jiɛn bi kɛn kɔn diw ni jɛ kɛn kɔn lät kä Juba kɛn idial te kä Juba. Bi kɛn kɔn diw ni jɛ kɛn kɔn lät kä Juba ku cian mi luny jɔk thin. Ba kä joc. Mi nan ɛ failure. Ku kac kɛɛliw ŋi̱i̱c kac. La piny ɛ thieŋ ba liŋ ni diaal ba riŋ ba cu la riŋ along too fast. Puɔ̱ny thuk la jälɛ mɛ la ji̱ ka kuiy. Ku thil kɛl mi ba̱ny kɛ piny. Lɛl jɛ mɛ. Kɛnɛ diaal ci regime support in wi̱i̱ juɔ̱ɔ̱r diaal thiek kɔn. Lɛ kɛn nhɔk ni gua̱a̱th tekɛ buɔ̱m. Yio̱o̱ mi ci buɔ̱m jɛ disappear bikɛ gua̱a̱th ɛ lo̱k kɛn bikɛ nyɔk bikɛ ben kɛ ciök kɛl. Ɣän kɛ kɔn ji̱ dhuaar kɛl ko jɛn bä la̱t cäŋ kɛl ka yɛn wä yɛn ɛ ti gɔw. Bikɛn wän ti gɔw tin tɛth lɔcdan bikɛn cu ma la̱t ko nɛnɛ bi kɔn wä welcome. Mi cɔal i̱ pälikä ba cut in 20%. Pälikä banɛ yɛ cut by 20%. 20% bakɛ youth. Ala ciaŋ mi jiɛɛk kä nɛy diaal thiek kɔn jɛn bi kɛn understand. 80% kɛ dɔ jɛn banɛ youth ala duŋdan. 20% banɛ youth against those people. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ thilɛ pälikä kä 21st century mɛ gua̱a̱ kɛ century nɛmɛ. 21st century thilɛ pälikä. Mi wi̱i̱ la̱t kɛ päl ni naath bi ti kɛ pälikä ji̱ wut pa̱ny kä politic ma näk ni rɔɔdu kä näk ni community dun. Thilɛ pälikä ni yɔl bɛr di ruac kɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ. Ti kɛ bɛr ti jɛ kä meeting ni kɛn go̱o̱r ba nuɔ̱ɔ̱ri ba appreciate. Cäŋ ni bar kɛl di jɛ kä ba nuɔ̱ɔ̱ri appreciate. Meeting ni kɛn kɛ private kiɛ public. Kueth kɛn ni kɔn nyier kɛn kɔn to death. Thilɛ mi dee pɛl mɛ kula wi̱i̱ mi ca na näk bɛr. Ca wi̱c a tɛk. Ti gat di kɛn a pɛl. Nak kɛ gaat, nak kɛ dɔŋ, anything min ɣɔk nuɛ nak kɛ. Thilɛ mi pɛl kɛn yaŋ kɛl. Look kɛn kɔn to death, ci ni yi ŋuan thil, you have no idea. Ni ca kɔn go̱o̱r, look kɛn kɔn. Min dhal kɛ ɣöö ŋuan kɔn, kä bum kɔn. Jɛn kɛɛl ɛ dhal kɛ. Mi ci ni, mi ce̱tkɛ kɛ kɔn, ku kɔn lɛ ci kɛ bɛr, ɛn ci kɔn dee exist bä. Dee kɔn thuk bi kɔn wä cɛk. Pälikä ɛ jɛn dhal kɛ kɔn. Mi lar kɛ kaŋ jɛ jɛ. Gɔɔydan ca loc dɔɔr. La raan mi jiɛɛk ɛ lät kä bi kɔn ɛ cu pɔt wec bi kɔn lät kä mi gɔaa kä jɛ kɔn lät kä mi jiɛɛk. Nɔmɔ puɔ̱ny ni banɛ yɛ päl. Ca go̱o̱r bɛ lät any longer. Bi lät kä Nuäär mi kɛ ji̱ mi am tekɛ Nuäär dhim kä ruaat bä. Ca lät kä ni kɛ kiɛn ti juɔ̱ɔ̱r. Ni diaal a thiek kɔn from bɛr kɛn diaal. Anybody mi thiek Nuäär. Banɛ use ni 20% again kɛ. A jɛn bi kɛn understand. Ku ji̱n mi ca yi surround a terrorist community. Kiɛ the terrorist communities mi ci kɛ kɛn surrounded. Guru bi active kɛ jɛn bi kɛn understand. A language diɛn ɛ way kɛn ɛ kɛ jɛ jɛn bi use. Thil dɔ̱diɛn bi guri. Bɛrɛ tini. Banɛ 20% use again kɛ kɛ ciandiɛn banɛ use again kɛ kɛ cian. La 20% banɛ kan kɛ Nuer percentage. Banɛ use again kɛ kɛ way ɛ kɛ jɛn way banɛ ɛ kɛ jɛ. Jɛn bi kɛn understand. Thilɛ pälikä yɛn nɛy diaal ti la ruac kɛ mal bi na ruac thilɛ mal mi go̱o̱r kɛ kɛ ram mi Nuäär mi ruac kɛ kui̱ bɛrɛ bi na tekɛ mal thilɛ mal mi bi raan lar ca mal go̱o̱r kɛ kɛ. How bi time with nɛy diaal bɛ tin mi ci pay attention nyuur ci guic ci laat kiɛn lin. Cikɛ human being. Ci kɛn ɛ kiɛt kɛ kɔn. Ala brain diɛn kɛn lɔcdiɛn cɛ yi lɔc Nuäär kɛ go̱o̱l completely. Cɛ kɛ cak i̱ bec. Culuk bɛr ɛn luɔk kɛɛl ɛ ta̱a̱ riɛn kɛɛl ɛ wänɛ kɛ luɔk keny. I believe ci kɔn cieŋ keny, cɛ cieŋ keny. Luɔk keny kɛn bɛr jɛn the same people. Ki nɛ ji̱ tiɛɛl kɛ nɛ yɛ nyiɛn nɛ yɛ kiɛn. Cikɛ dee ŋuan. That could be the reason why rɛl ɛ dee ŋɛ ja̱ kuäär. Nɛ yɛ ji̱ tiɛɛl kä cikɛ duɔ̱ɔ̱c ji̱ bi kɛn control kɛn. Thil ram diɛn go̱o̱r kɛn thilɛ kɛ wec waŋ nɛ yi can thilɛ wec puɔ̱ny nɛ bec bec thilɛ jɛ. Nɛ yi nɛ yi tini. Guru banɛ ɛk ce̱tkɛ kɛ mi thiee kɔn kɛ kɛ thilɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ. Thilɛ mal mi go̱o̱r kɛ kɛ ɛn bar thilɛ mal. Thilɛ mal. Cäŋɛ kɛl mal Nuäär mi lat mal bi na tekɛ mal kɛ bɛr. Banɛ yɛ treat as an Anyuak. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n nɛ 21st century. Kä political community mi na ben mi ci kɔn guic ci kɔn lɛn. Mi ci rɛ jiäk la wut pany. Näk ni rɔɔdu kɛn näk ni cie muɔɔri. Mi ci rɛ position kɛ ji̱n wut pany wɛ dhɛ ti luaak Kuɔth. Näk ni cie muɔɔri kɛ näk ni rɔɔdu. Mɛ näk ana wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a gɔɔydu. Mi gɔaa yɛ lo̱ŋ community mi gɔw yɛn ba bia tek ca yɛ wuri ba yɛ yar. A ji̱n the reason ɛn ni kɔn ruac Kuɔth jɛ kɔr yɔm diɛn ko ci kɔn jɛ kɔn wut pany ni kɔn i̱ ca. Cɛ cuɔt jiɛdan. And then religion mi wi̱i̱ ɛn tämɛ kɛn Africa kɛn ɛ däk. Africa cɛ däk. Cɛ däk ni South Sudan. Africa cɛ däk. Wi̱i̱ na 24/7. Kɛ religion mi nööŋ kɛ ram mi ci yɛ näk yɛ pec. Kä yɛ lɛndun continent dun cɛ da̱a̱k wrongly. Cia Kuoth cɛ nööŋ Kuoth cia wee yes. Africa weni. Dhɛl company thurbiɛl mi bi kɛn car mi bi kɛn tɛth mi bi kɛn thurbiɛl tɛth. Dhɛl jɛ bi kɛn technology mi na tɛth kɛ riɛn nhiali kɛ ŋu thilɛ yɛ. We don't have anything like that. Ci kɔn wi̱cdan la̱th kä ŋa̱t kä Kuoth Nhial i̱ ji̱thɛ cɛ li̱w kui̱ dueerä kä bla bla bla. Cäŋ kɛl ni i̱ li̱w tɔ̱ni kɔn i̱ banɛ wä jɛ cäŋ kɛl. Ci ŋi̱i̱c mi ci no̱o̱ŋ kɔn yɔm diɛɛt. Ŋi̱i̱c mi no̱o̱ŋ ni ram mi bɔr a tamɛ cɛ wä wi̱i̱ nɛni diaal cup. Ba yi dap thi̱n guurɛ pathɔ kɛn muɔɔr ba yi dap rɛy ruac Kuɔth bi cu kɛp kɛ jɛn culture. Jɛn a go̱o̱l English. Tam mi wal lat kɛ nɛ ɣän ma la gak thil Kuoth kɛ ŋu Kuoth ji̱ kac ba la dee ŋap kɛ tek. Jɛn a go̱o̱r kɔ yɔm diɛɛt mi na generation bɛ ben bɛ li̱w bɛ next generation bɛ ben bɛ kan la dundɛ kɛ wak dap kɛ dap kɛ rɛydɛ. Ci jɛn kɔn thi̱n ruac na kä Africa. Min yieen nɛy ti ca̱a̱r ɛ gɔɔydan bi raan ben mi pɛl rɔɔdɛ kɛ bɛ go̱o̱r bɛ na bɛ näk bɛ lɛl i̱ a nice person bi kɔn cu kam ti diaal. Bɛ ti diaal cu record. Run jɛ la mi na näk. Africa continent mɛ yɛrɛ kɛ kɔn wut pa̱nyni kɔn ɛ ti ca̱a̱r. Mi rat dɔ̱diɛn ben, mi ram mi dee na ben näk, mi ram mi dee na luäŋ, ba wee ram mi gɔaa. Ca guur mi cɛ wee yiëër, bɛ yiëër moc kɛ juey. Ca guur mi wee rup, bɛ rup bɛ wä luäŋ. Kiɛ bɛ ley bɛ wä luäŋ. Ni ram mi lual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n tiɛɛlkä. Ci ram mi gɔaa. Ɛn ram mi lual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ram mi gɔaa. Mi gui̱i̱ jɛ lam ni kɛ yamdiɛn ni kɛ nɛy dee bo̱o̱r. A wä kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ni ɛn ni wä Asia kɛɛliw ni kɛ nɛy kɛ ji̱ tiɛɛl kɛ nɛy dee jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci nɛy dee gɔk thilɛ kɛ pälɛ kä. Kɔn ji̱n an go̱o̱r ji̱n bi car, ji̱n bi ti kɛ brain. Lamɛ nyuuru gua̱a̱rdu bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi guic kɛ brain du bi car bi guic bi scan. And then bi luɔtdɛ bi ŋa̱c kɛ wi̱cdu. Ti diaal a den ti diaal kua ŋi̱eec ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ni wun a ruel wun a lat ni kɛ te te mi bi nhial bɛ dɔ mi pɛn ni puɔ̱ɔ̱r kɛ cɛr nɛn ti pɛl fɛr. Kɛn ca guɔ̱ɔ̱r tɔ̱ni. Mi kuäär ni bok ci wä kɛ mi ci raan a gɔ̱r ko ci wä bi ruëëci. Ca gɔ̱r 200 years ago, yɛn the same thing, ja ba nyɔk ni a gɔ̱r nyɔk ya mi jɛ bok, mi jɛ bok kɛ lɛl lɔw jɛ rɛɛt. Ba nyɔk ja print, ja computer ba nyɔk print. Ɛ wu ci duɔ̱ɔ̱r bi ruëëc. Yɛn ba bok ba gɔ̱r. Bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r kɛ email. Ci jak. Cäŋ ki delete bi jek. Ɛ wu ci duɔ̱ɔ̱r bi ruëëc. So kɔn mɛn latdɛ lo̱ŋ puɔ̱nyɛ latdɛ kɔn Nuääri ala gɔɔydan. Mɛn ni tha̱a̱n ɛ kat kä ni diaal ɛ thiek kɔn ci kɔn gɔɔydan bi nyuɔ̱thkɛ kä ca bi latkɛ kä ca bi tui̱t nɔ mɔɔr kä ciaŋ gɔɔy. Banɛ 20% banɛ use kɛ ta̱a̱diɛn kɛnɛ tɔ̱n ni jɛn bi kɛn understand. Ni yit ci ŋuan ci kɛn kɛ näk kä kɔn kɛnɛ diaal thiek kɔn kɛ kui̱ ko̱o̱l la raan a näk kiɛ banɛ a näk ba wee bi na tekɛ mal bi kɔn mal cu ko̱ŋ i̱ bi na tekɛ mal. No. Raan mi cɛ yɛ näk. Lat yɛn mal kɛ jɛ mi teti. Kɔn nɛ kun col. Bi mal bi lo̱ tuɔɔk bi tuɔɔk kɛn thil mal mi go̱r kɔn ko ci kɛn dee ben kɛ mal ya raan raan näk. For what? Ya näk ni raan raan na te mal cua raan näk. No. Forget it. Cɛn ba ji̱ kɔn thilɛ kɔn mal an tiɛl ni raan kɔn näk ki bi ni raan a col. Thilɛ mal banɛ mal kulat after that. Thilɛ mal, we don't need no peace. Ki ram bikɛ peace ba näk ni puɔ̱nydɛ. A jɛn wee liŋ na. Ji̱n mi thiek kɛ ram mi jiɛɛk. Go̱o̱r bi cieŋ jiɛk kä jɛn bɛ understand bɛ ji̱ liŋ. But mi cieŋ ram mi jiɛɛk mi wi̱i̱ cieŋ gɔaa ci ri ci yar ci ri moc kɛ riɛk bɛ ji̱ näk. Bɛ nyiŋ wi̱i̱ yar. Ram mi cieŋ jiɛk bi cieŋ jiɛk jɛn bɛ liŋ. Ku ram mi cieŋ jiɛk la liŋ ni mi jiɛɛk ca liŋ ni mi gɔaa. Mi wi̱i̱ cieŋ gɔaa and then ci riar. Yɛn ni nööŋ kɔn Baibol kɔn yom diɛt. Kä nööŋ ni kɔn riɛk kä kɛn kɔn nɛn. Mi kɔn ya duŋ Kuɔth cɛ thuɔk. Cɛ kɔn destroy. Cɛ kɔn ɛ kɔn destroy. Rɛy Kuɔth cɛ kɔn yar. Mi lar Jomo Kenyatta, first Kenya president. I̱ liŋ li̱th mëë cɛ ben kä Kenya nɛ jiök nɛ la wä pal a bia wäŋ kun niɛn. Jɛn mëë nɛ pal nɛ wäŋ niɛn mëë nɛ lɛm nɛ wäŋ kɔ. Cu nɛ duɔth kɛ Baibol cɛ lɛn kɛ liw yɛ naŋ. Jomo Kenyatta jɛn mëë jɛ liŋ li̱th ŋa̱c jɛn kɛn diɛl ma la näk mëë da. Ŋa̱t a tɛk kɛ cär. Lɛn Kenya ma jɛn ci la British cɛ mac ni cɛ kɔŋ ni cɛ lɛr cɛ mɛŋ ni kɛ liw. Cɛ na jiök ni nɛ ruac Kuɔth Baibol mɛ la ya kuɛn. Nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ kɛ luɔt. La wut nyin tëëk ka thi̱n cieŋ kuɔr Kuɔth Nhial. Kuɛ ɣöö yɔl i̱ tamɛ näk na kɛn ta̱a̱. Lɛn diaal mac ni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛni ɣöö ciɛn yiër thiök i̱ bɛ mac. Kä mi ruac Kuɔth, Bible mi a word of God. Mi a duŋ Kuɔth mi tëëk tëëk mɔ do̱raar. Ɛŋu? Do you think di liŋ li̱th ɛ nyuɔ̱th kɔn? Dee kɔn ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. Ɛmɛ ŋi̱i̱c kɛn ɛ for sure ɣöö ruac Kuɔth jälɛ kɛ yɛ duŋ inɛ nɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil kɛ luɔt. Liŋ li̱th dee na ŋi̱i̱c kɛ ɣöö nɛ bia wä tëëk tëëk do̱raar mi ŋi̱i̱c ɛ thuɔ̱k dee nyuɔ̱th kɔn. Tëëkɛ liŋli̱th mi ŋäc mi la yio̱w jek. Wee jek yio̱w dee yio̱w ni yio̱w la jɛn yio̱w jek ni bi luɔk la diɛn bi yio̱w bi yɛn millionaire dee a nyuɔth ji̱. Ɛn a dee ŋi̱eec i̱ wen a ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth. Ni mɛ yɛ tiɛŋ mi dɔɔraar mi na wee yiɛth. I̱ yi̱th li̱w kui̱ dueeri kɔ i̱ yiɛth for sure. Ci kɔn käm yɛ ruuk. Ni kɔn i̱ ti ca gɔɔydan jɛn nä kɔn. La kɔn duɔ̱ɔ̱c cua nhɔk ku ca kɔn nɛk Kuoth. Thilɛ question ask. Ba käm yɛ ruuk. Min pal naath walɛ wi̱i̱ lueek kuth in diaal pal naath thi̱n kɛ Sunday walɛ kɛ mɛn Sunday pan kɛ Africa. Yɛn the same did kɛt kɛ West kɛ jɛ kɛ Africa. Yɛn the same thing ruac Kuɔth lat kɛ yɛn the same way lat jɛ. Na kɔn ni. Until ji̱ dɔŋ bi li̱w. Thilɛ change bi cieŋ lɔ dɛp, bi cieŋ lɔ lɛp, bi nhial lɔ dɛm, bi nɛy kiɛn ba tuk dɔl, bi ba gar kiɛn lɔ dap, piny bɛ lɔ thilɛ li̱w, thilɛ mi change rɔɔdɛ. Ji̱n lɔ kärɔɔdɛ bi te change. Wa jiɛn thilɛ mi lɔ nɛy diaal ba tuk lɔ dɔl, nɛy lɔ te bi tuk lɔ dɔl. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, gur wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱n, you die, wi̱c muɔ̱ɔ̱n, you gul a ji̱n. Kɛ ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ. Mi guic kɔn kɛ mɛ di̱i̱t mɛ thilɛ guut, thilɛ gua̱th wä thi̱n. Bi ji̱n dee ji̱n bi guut mi gua̱th in bi li̱w. Kuɔny kɔn an ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut kɛ. La guut wi̱c muɔ̱ɔ̱n an ci li̱w ba yɛ lath muun. Guic kɔn muun dɔ̱ŋ ci li̱w ni jɛn mɛ ji̱n bi ben kä ji̱ run ba yɛ lath muun. Kä gua̱a̱r ji̱ puɔl mi ca mɛk mɛ a kam ji̱ ciɛ mo̱o̱ri. Kiɛ nɛ yɛ lɔ lɛl kɛ nɛ yɛ ŋuan kɔn. Bumɛ lɔ̱ŋ bi raan lar nɛ. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔk, bɛ yo̱ pɛy, bɛ pɛy kɛ pay. Ci dak ni latdɛ. Mi ŋi̱i̱c ji̱ bi li̱w, why? Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci cuuth. Bi pɛy yo̱o̱, bi kɔk yo̱o̱ tɔt, bi pur kɛn li̱w. Kiɛ gua̱a̱th bi li̱w thi̱n, bi lar ba kuny gua̱a̱th mɛ. Liŋ li̱n lar ba kuny gua̱a̱th mɛ. Tin wen ci lar ba kuny gua̱a̱th, wa li̱w cäŋ kɛl. Di ji̱ ŋu cu rɔɔdɛ ŋet. Ɛn ram, ɛn mi dap rɔ bɛ li̱w, jiath bɛ li̱w, rɛc bɛ li̱w, dit bɛ li̱w. Anything mi dap rɔ bɛ dhil li̱w. Ca kɔn diaal bi lɛth kɛ jɛ, ɛmɛ ca kɔn. That's why ci ni dual kɛ jɛ lia̱a̱. Yɛ la. Min mi ku kɔn guic tamɛ kɔn Western world ŋäc lia̱a̱ ji̱ ŋɛ lɛ very expensive. Lia̱a̱ kä West expensive. Kuny kɛ raan kɛ ba 17,000, 16,000, 10,000, mi less. Ɛ bi kɛn ɛn expensive right now. Kɛn ca lɛn ci kɛn kɔŋ ni ca kuäŋ ni kɛ lɛn ni kuur ni gua̱ kuny kɛ cɛ bi gɔr yɛ bi moc ciöt. Gua̱ kuny kɛ liep ni a nak ni li̱w. Ci ni ŋuan ben. Bi yio̱w di jɛ gi̱ ram mi gua̱n lɛn kɛ gua ti gua kuny kɛ mi nɛ rɛw ci ni ŋuan ben ti nɛ kɛn li̱w. Ni ŋuan kɛ yio̱w di 16,000 each. Ɛ business. Kɛ ŋa̱c jɛ nɛnɛ jɛn gua̱w ni diaal thi̱n mɛkɛ ni yio̱w jɛ. That's why ami li̱w kä weather very expensive. So topic lat jɛnɛ lat ni kɛ nyiŋ South Sudan cɛ diaal cɛ mathin. Wunɛ nɛ kɔn ala wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ ji̱n. Ji̱n ɛ ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kärɔ. Thil i̱ guici kuɛli ji̱n kärɔ tëë mi guici kɛ guici ɛ ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kärɔ adɔ ji̱n kärɔ ɛ ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diɛn kɛ ji̱n guic ɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ji̱n kärɔ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ guic ji̱ tëë mi guic ji̱ bä. Ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ mi bä. Kɔ yɔm diɛɛt ɛmɛ cɛ tin lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n duundɛ succeed. Cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ mac mi ti kä North America, United States, Canada, Australia. I mean, Australia for sure. South America ti kɛ la cɔl kɛ Spanish, ruac kɛ Spanish. Kɛ ni bo̱r kɛ liw. Ti ne ciek ciek Mexican la wi̱i̱ Mexican ti kɔn kɛn ji̱n kɛn native ni. Kɛn ji̱ lɛn kɛ. Kɛn the same people te jiɛ kä United States, wä ni kä Brazil, kɛn the same people ta̱a̱ di ni kɛn ni ciek ciek ti ben miɛm kɛ. Mi kor yɔm diɛt ben ni cɛ kɛn bi da̱ŋ lɛn ni kɛn. Ci kɛn a näk. Ci kɛn language kɛn change. Di ruac kɛ Mexican mi cɛ ni cɛ kiɛ kɔn ni ruac kɛ Spanish. Spanish is European name. Is European language. Kɛ ji̱ Spain. Te tuɔk kɛ jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ bööni. Language Spain is Spanish. Ci mi ŋic kɔn diaal. Ni ti bo̱o̱r cikɛ na näk. Ca ni mi guic kä America kiɛ Canada. Ŋi̱i̱c kɔn bi jek ŋi̱i̱c dɔ̱ŋ you take a lot of African American la yɛn a jek yɛn mɛn nhɔk. Thil language den tha̱a̱n den dɔ̱ŋ bek South Sudan, bek kä Sudan, bek kä Libya, bek kä Ghana, bek kä ŋu, Angola. Tëëkɛ word kɛl ma ŋäc kɛn kä language ni kɛ nothing. Ca kɛ pec ca tha̱a̱n den yor yiër. Cikɛ cum ni kɛ lɛn ɛmɛ. Again, the same people, white man, in nööŋ kɔn Bible. Ɛ jɛn ɛ pec kɔn cɛ lɛn dan da̱k ɛ kɔn näk. Tamɛ ci la wi̱i̱dun nɛ ji̱thɛ cɛ li̱w kui̱ dueer kɛ ji̱thɛ gat i̱ ruac Kuɔth i̱ thuɔ̱k piny. Mi nööŋ wun ji̱ rat idiɛn. Ram mi ci näk cɛ la nun cɛ mac i̱ bɛ yɛ bɛ nööŋ ruac Kuɔth. Ɛn bi wee thuɔ̱k kɛ bi kɛp i̱ cɛ wä wi̱i̱du, that's it. Ɛ ci jek kɛ guur dɔɔŋ, kɛ guur dɔɔŋ, guur dɔɔŋ. Ko ti diaal teni mi tëë mi te thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ tukdun ci mi wi̱i̱ nööŋ rɛɛk. Kiɛ ni kɛ kɛn ci ben kä lɛndun bi yɛn wi̱i̱ kɛp rup. Liŋ li̱th bɛ ko bɛ culture an bɛ erase. Bɛ ciöt kɔn bɛ erase. Our way of belief bɛ erase. Kun i̱ ŋuan mi ruac Kuɔth ben mɛndan. Liŋ ti ti kɛ nyiŋ cɛy-tan. Bi nyiŋkun bi waŋ mi dhɔrun tëëkɛ, mi dhɔrun mi tëëkɛ Kuoth. Kiɛ tëëkɛ jɛn, ti yɛn kɛ jɛn ni, yɛn waŋ nikɛ, bi waŋ nikɛ. Cɛ kɔn la dhɔr bä. Yɛr kɔn way our belief in way ci nature kɔn cak kɛ jɛ. Dee guɔ̱ɔ̱ri kɛ until something cɛ kɔn luɔk. Ci kɔn waŋ in diaal. Jɛn kul guiy ti kɔn rik ti nyɔm wan ruacna. Ku ci way cieŋ kɔn belief system ni kɔn ci kɔn bi dhɔt. Ci kɔn mi nööŋ ni belief system mi nööŋ a criminal. Ci kɔn diaal ci wä in tam 90% kɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ ji̱thɛ cɛ li̱w kui̱ dueeri kä. Mi ci lar i̱ ji̱thɛ li̱w kui̱ dueeri kä. Li̱w kui̱ dueeri ku. Ci rɔ pɛl piny bi nyɔk lar kä ti nyɔk ŋuan five times, seven times. Kuoth. Ala puɔ̱nydɛ Kuoth ca gatdɛ näk i̱ bi kulɛ kɛn. Mi jɛn tɛth ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Kuoth a ŋa̱t dee tekɛ power bɛ gatdɛ kɔn, bɛ gatdɛ kulɛ näk. Kä ŋu bekɛ mi jiɛɛk ɔ bi raan kulɛ kɛn. Ci raan thiec. Ti rat dee tiɛm dee Kuoth näk kä Kuoth jɛn cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn piny according to way ca gɔr kä Bible. Jɛn cak nhial kɛnɛ piny. A ŋa̱t dee tiɛm dee lɛ tek buɔ̱m beni mi dee buɔ̱m Kuoth leny ba gat Kuoth la näk kä bi kulɛ kɛn. Duer beni kä Kuoth jɛn cak ti diaal, jɛn cak nhial kɛnɛ piny. Tin te rɛy pi̱i̱ni, tin te rɛy jam. Ɛn ja Bible. Satan beni. Ci rɔ thiec. Mi ji̱n cak nhial kɛnɛ piny ɔ. Everything mi te nhial mi te piny. Cɛy-tan tini. Beni. Oh, tëëkɛ buɔ̱m dee dɔ̱diɛn mi leny Kuoth kɛ buɔ̱m. Ji̱th ca näk kui̱ dueerɛ kɛ. Bi kulɛ wä kɛn. Kä ni tëë kɛn Christian ni wal. Gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ kä la ja̱a̱ŋni, rɛl ŋuɛ̈ɛ̈ni, buay luaacni, makeri, ca gɛyni, kɛ guɔ̱ŋ. Kɛn ni tɔn thil ji̱th mi ŋäc kɛn mi cikɛ li̱w ni wal bi kɛn kulɛ wä ni. Bikɛ wä ni, bikɛ waŋ. Ŋun dee böŋ bɛ waŋ kɛ ciɛ Christian. Dee läkä bɛ waŋ. Kulaŋ ker bɛ waŋ. Sometime gɔaa ni bi rɔ pal piny, bi emotion bi woc, bi cun bi lath gua̱a̱dɛ, bi lath gɛr bi. Cäri la ji̱n without emotion. Ɛla ŋi̱i̱c ciötdu, ŋi̱i̱c guur, min ɛ naŋ kaar ŋuan kiɛ kaar badäk, mi luäŋ kaar badäk naŋ ni thi̱n, mi bi ŋa̱a̱dɛ mɔ jek, kiɛ ip, kɛ muɔ̱ɔ̱r dɔ̱ɔ̱ŋ. Kä guur kɛnɛ muɔ̱ɔ̱r. Mi bi ip jek tëë ram dho̱y ni wal mëë kɛn kɔn Christian tëë ram cɔl Adam. Tëë ram cɔl Ip. Tëë ram cɔl Peter. Tëë tɔ cikɛ nyiŋ kɔn gaar i̱ jɔɔc jɛ tɛn ci mi dee lat aloŋ mi jɔɔc cirkɛ pay kɛnɛ cieŋ. There is no explanation mi go̱o̱rä. Di observe ni jɛ. Ŋi̱ci ciötdu mi ni naŋ. Wër kä kar dhieec kiɛ kar badäk. Mi bi Adam thiam piny kiɛ Ip. I don't think so. And then mi ciɛ thuɔ̱k, aŋi̱ yɛ ciɛ thuɔ̱k. Ku kɔn la kar Adam mi di. Kɛ kɔn kar Adam mi di. Mi ni lat. Bible cu connect ko thilɛ cu rɔ lo̱k kɛ Bible ko thilɛ connection thin ŋi̱i̱c jɛ. Whether ji̱n pastor thilɛ connection kɛ Bible whatsoever. Thilɛ connection kɛ jɛ mi la na rɔ thuɔ̱k. Ŋäc kɛ kɛn ŋäc dee wä kɛ different. Wi̱c na ca dee ŋa̱r ŋa̱r kɛ mi jɔɔc ɛ tɛc. Ɛ jɛn ɛ kun ɛ ŋun luaak ŋun ɛ ŋuɛ kual yiɛth piny kɛ 1998 kɔn ɛ wut a bɔm lol. Ɣöö ti nɛy kɛ belief system beny cɛ na jiök ti dɔ̱k mɛ da̱k wumä ti kɔn kɛ belief system. Ŋun ɛ bööŋ mi ŋun ɛ dɛŋ mi ti kɔn mi tëë kuoth cɔl ɛ dɛŋ tɛɛth jɛn tɛɛth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋun ɛ diɛn ɔm dee ni ŋuɔth. Cu ni luak cu luak ŋun dɛŋ ni yiɛth piny ɛn yiɛth piny a kɔn ɛ bɔm kɔn da̱ŋ rɛw. 1998 mi ta̱a̱ wumä ti ni wumä kɛl. Mi la wi̱n luak dɛŋ tɛth piny thiäŋ ɛn pa̱a̱n. Ti jiök na ti kɔn kɛ belief system ca create from nowhere ti thi̱n wäl ca ba̱ny piny ca abandon. Maybe rik diaal te kɔn tini wi̱c kɔn nyin kɔn ba̱ny piny ti kɛ kɔn wäl. Luɔ̱ny ni kä rut gua̱a̱th tuɔɔk kɛ kɔn. Ŋun dɛŋ thia̱k kɛ tëëk mi ti kui̱cdɛ dɔ̱diɛn ba thiam piny mi wä bɛ dhil bɛ tɛk gat mi ba dap mi tekɛ power. Bi nyiŋ gua̱ndɔɔŋ ti kɔn bi tunh wi̱i̱dɛ. Ban ti diaal respect. Ram mi ti ram mi base knowledge, ram mi ti knowledge ba respect. Gat mi tɔn mi ŋäc ruac too much ba respect. Something pop up somewhere bi ram dap. Gat mi bum bɛ brain nɛn kɔn gua̱ndɔɔŋ kɔn ja thin bɛ tuɔɔk. Nyinkun ku yɛn respect bi something bä rɔ nyuɔth yɛ mi tek mi nyiŋ tekdun. Mi kun a but kɛ lul ni ciaŋ an ni ciaŋ ni ciaŋ bun na lul walɛ di la kɛt kɛ emotion. Di diɛl la kɛt kɛ ti la kɛt luak Kuɔth mi la ka la di mi ni kɛ lat kɛ ruac. Ku cir kɛ ruac mi ni lam ka la di ci kɛ ruac ci ruac ni ji̱n. Ku sometimes mi kɛt kɛ di la tëëk emotion. Min ni kɛ lat kɛ ruac bi rɛ pal piny. Bi naar la thuɔk. Mi ta̱a̱ piny tämɛ dee thäŋ ni dee wee pal. Jɛn luaak ŋun dɛŋ ni yiɛth piny dee wee thar yi̱kä. Kä rɛy Gawär. Dhɔr gɔal diɛw dee wä thi̱n guäth diaal dee wä kä Jagɛy. Dhɔr Kulaŋket gua̱a̱th tuɔɔk Kuoth dee na thiec dee wä nyuuth thi̱n guäth diaal ca te mi kuan na pal pal nuɔ̱t jɛn gua̱a̱th dee nɛn thi̱n dee rɔ pal piny. Dee kɛ rɔ kɔr kä dee liŋ dee na thiec. Guɔ̱ɔ̱n bä loc jɔk kɛ jak jak koci kɔn ti nyiŋ tëëk dan kɔn ba̱ny piny. Christianity nɛmɛ mi ken i̱ liŋ. La ji̱n mi ŋot i̱ ji̱n i̱ ɛ thuɔ̱k, ji̱n wä ken i̱ understand kui̱c meaning dɛ at all. Mi ci kɛp i̱ ji̱n duŋ tëkdu i̱ still ŋot i̱ ken i̱ understand. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bia understand cäŋ wi̱i̱ liŋ dɔ̱ŋä. I̱ wä thil i̱ connection ni jɛ. Min ku nhɔk ɛlɔ̱ŋ emotion. Mi wä ji̱ kɛ jath lɔaac. Mi wä ji̱ kɛ mer mi di̱i̱t kit all this. No, thilɛ mi a thin yaŋ kɛ. Bia agree kɛ ni ŋuan ti ni kɛɛl. Ciɛn kɛ ruac nɔnɔ. Ti kɛ ni leny ni kɛ ruac mi kɛc kɛc. Bi naar la thuɔk. Rul an tamɛ ci kac ci di̱t. Ci tiɛɛl di̱t, ci nyir di̱t, ci näk kɛ ro̱c di̱t. Ku ca thuɔk ca ba̱ny piny. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n kɔr yɔm diɛɛr gua̱n kac kɛ thil thuɔ̱k mi jälɛ. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ya̱r cɛ na ŋeek mi jiääk. Mi ti kɔn ro̱n wär mɛ dan di yin di bɛl ba̱ny ji̱ cieŋ. Tham di mi jiɛɛn wee kual. La kɛ ba̱ny kɛ piny jɛn wee ci la wee ci luaadu ciɛ gäk. Ci bɛ la̱th gua̱diɛn. Tham dee mi guur kɛ wä ni raan tëëkɛ nyiŋ. Mi ca ruel bi jiäkni kɛ jɛn wee ci lɛl ci ri̱w kɛ thi̱i̱k. Tham dee a ka̱n. Wudi cieŋ na rɛy thukä. Ɛn raan lätdɛ. Gua̱a̱th tuɔɔk riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cɔal i̱ government. Mi ci kɔr yɔm diɛt ben kɛ culture. Ba thuk duël ti gööl ti lo̱k rɔ ba kä mat kä lɛn kɛl ba jiök biɛn ti kɛ country mi cɔal ni. Government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, any government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, whether ti kä United States, i̱ guic jɛ wi̱i̱ mi gɔaa, no, jɛn the worst country wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱ jiäkni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ USA. Any government is not good. Ku gua̱ cuäärkä. Gua̱a̱th kackɛ. Gua̱a̱th näk na ro̱diɛn. Di thuɔ̱kni kɛ nɛy diaal a lät kä parliament. Bi ri bakä pɛy kɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛn minister ba pɛy kɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛŋa kuɔ desire. Mi cikɛ cuäri tɔt. Ji̱ wi̱c mɔ, ji̱ country ɛn cikɛ car kɛ ba ji̱ pɛy kɛ yio̱w ni, pɛy ji̱ kɛ yio̱w ŋuan for what? For kɛ kui̱ ŋä. Ji̱ a di luaac. O, cä gɔ̱a̱r ba pɛy yio̱w ŋuan. Kɛ for what? Ŋu ci yio̱w go̱r gua̱r diɛn. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛrɛ human, wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛrɛ di luaac. Kɔn human being, brain dan jiɛk. Brain tekɛ ji̱ mi kɔn diaal. Brain du la cɛr ŋi̱i̱c nikɛ lɔc du la mi jiɛk a car a ciɛ dee mi lar kɛ mi jiɛk bi päl. Bäkɛ nikɛ brain. Brain ɛ violent. Jɛn Satan, jɛn gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni, jɛn gua̱n kackɛ, jɛn gua̱n tiɛɛlkä. Bäkɛ nikɛ brain. Jɛn wee, brain tëëkɛ ti nyin ŋuan ti ca luɔt dɛ ŋa̱c ji̱i̱dɛ tëëkɛ ti nyin ŋuan. Anything mi yiër wi̱c muɔ̱ɔ̱n jakä brain. Human being animal. So ci kɔn kɛ kɔn criminal, mi la liŋ tëëk mi cɔal i̱ Satan. Ci kɔn Satan kɛ kɔn. Ji̱n Satan, ɛn Satan. Okay. Ku mi guic ram mi ran nyier loŋ go̱o̱r bi la ti mi jiääk. Ci mi jiääk. Kä ba nyier bä ram go̱o̱r bi la ti mi jiääk. Ɛn raan tëëkɛ car mɔ, ɛn raan tëëkɛ jɛ rɛ kä brain dɛ. Ɛ jɛn wee ci nɛy cir kɔn tiakä jɛ kɔn diaal ci kɔn gɔw. Wi̱i̱ kä ley bi nyieny kä ro̱diɛn. Wi̱i̱ lo̱ny jek nyieny kä rɔ. Bi yieth nyieny ɛ yak. We are the only animal, kɔn human. We are the only animal tin learn language ni kɔn. Kä bi wä cieŋ kä nɛy kɔ̱kiɛn. Bi ciɛn in bi wä learn kä bi language ti bi go̱o̱r kä kɔn kärɔ kɔn human being. Kä ley, kä diit, ci kɛn lɛ. Ci lony dee mi jek. Bɛ wä pi̱th gua̱a̱th ti yak thi̱n ba yak. Ci guɔ̱ɔ̱r ti jek bɛ wä cieŋ luny ca luny. Kiɛ bi guec jek bɛ wä cieŋ kɛ yak kiɛ bɛ wä cieŋ kɛ guɔ̱r. Thilɛ jɛ. Mi ca luny, luny mi jɛ wä ciɛɛr gua̱a̱r yak thi̱n nakni. Mi jɛ wä ciɛɛr gua̱a̱r guɔ̱r thi̱n nakni. Mɛn mi jɛ wä ciɛɛr gua̱a̱r guec thi̱n nakni. Nɛy tɔ jɛn wɛy jɛ nɛy ciɛɛr kɛ cakɛ jɛ cikɛ rɔ nhɔk. Only human being. So ɛn ma latdä. Ram kɛ dɔ̱ŋ kɛn ɛmɛ liŋ la ruacɛ ɛn Christianity nɛmɛ kɔn la nɛ yɛn ɛ guic kä media la nɛ ŋu bi an guic wi̱cdɛ jiääk nɔ wi̱cdɛ kɛn ɛ jiääk. Mi ŋuut ji̱n Christian wi̱cdɛ jiääk, ji̱n wi̱cdɛ jiääk, wi̱cdɛ kɛn ɛ jiääk. 'Cause you don't even know what you doing. Christianity mi use jɛ kɛ way lat jɛ liŋ li̱n jɛ. Di ji̱ wi̱i̱ ci understand. It's all about business, control other people. Ba wi̱cdɛ nɔ ŋa̱r ŋa̱r. Ci mɛ missionary ni jiɛn kɛ ro̱o̱l, jiɛn kɛ kä West. Wek jiɛn kä Europe ci wä kä Africa, ci kɛn wä Nuɛr land. Jiɛn kä United States, Canada ci wä Nuɛr land. I̱ wä kɛn kɔn ŋiɛc kɛ ruac Kuɔth i̱ kɛ missionary ni. If that were the case, ɛŋu kɛn Nuɛr jiɛn kä Buluk ɣän ni kä Nuɛr land bikɛ wä kä UK, bikɛ ben kä United States, bikɛ Canada, ba ruac Kuɔth nööŋ kɛ. Tëë pastor ci jiɛn Gambɛl, ba na bi kɛn liŋ ŋiɛc ruac Kuɔth. Why? Ɛŋu ci na ben kä Gambɛl bi na ben kä US ba ka ben ŋiɛc ruac Kuɔth, bi wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ car, kɛ jɛ ji̱ li̱w kui̱ dee kɔn. Bi dee pak ɛ lath jiɛl. Missionary wä ni kɛn ni bä wä teni kɛn kɛ power kɛ nöŋ na ruac Kuɔth tɔn kɛ wä na control. Cu diɛɛl kɛ mi bi cam. Cäŋ ni diɛɛl nhial ci kɛn pur kä ci kɛn lɛ. Mɛ kɛn loth run luaŋ ci kɛn go̱r kuan. Go̱r kɛn mi kɛn cam wä nyur wi̱i̱ jiath guic ni mɛn dee rak mi ci pɛn rak mi ci rɔ riŋ ba kɛp. Mɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi tëëk diim dee cam mi dɔ̱diɛn ba nyɔk cam kä ci kɔt wi̱i̱ jiath. Luɔth kɛ wi̱i̱ jiɛn kɛ wäär kɛ guic kɛn piny kɛ jɛn wɛy ci nɛ ci rɔ cak yɛ. Ci rɔ jäl kɛ piny kɛ tekɛ kɔt. Bɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ jiath guic ni piny. Anything mi dee rɔ cam mi cɛ nɛn bɛ cu guɔ̱ri bɛ kɛ bɛ gɔk. Mi rɔ mi ri̱ŋ. Mi rɔ mi ri̱ŋ mɛ da. Ala kɛɛt kɛn waŋdu nɛn. Bi kɛt ben bɛ yi gɔp, bɛ ri̱ŋ bi kɛp bɛ gɔp te du. Rup bɛ naŋ. Ku ken waŋdu nɛ. Ɛ jɛn wee tek kɛ kɛ, ɛ jɛn wee ci nɛ ciɛt kɛ cakɛ jɛ. Bɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ duëël, wi̱i̱ jiaath. Mi ken weŋ guur, ken in, la ken waŋ nɛn jɛ thɔk bɛ ben rup bɛ kɛɛt bɛ ri̱ŋ käp te du bɛ gɔp, bɛ naŋ. Ɛ jɛn wee guur, jekɛ mɛn camɛ jɛ. Kɛ kɛɛt cɛ go̱o̱r ji̱ go̱o̱r ni ri̱ŋ te tetdu. So bɛ tetdu cu baar, bɛ tetdu cu moc kɛ buɔt. Kɛ rip kɛ muɔth kɛ lɔ̱ŋ. Cɛ go̱o̱r ji̱ go̱o̱r ni ri̱ŋ. A jɛn wee ci nɛ ci na cakɛ gööl ti na ɛn wee ji̱ kɛ kuän wee ji̱ kɛ gööl. Ji̱ kɛ wee ni gööl. Ti teni. Ruac Kuɔth mi kul guic ɛmɛ kä nɛy in bo̱o̱r ku kɛn debate. Nɛy lo̱ŋ ni liɛŋdɛ. Kä kɔn mi ca wee banɛ debate ca nhɔk la gaŋ ni na. Ku kul jiɛk thin ɔ. You are a believer, I'm not a believer. Kä community dan go̱o̱n banɛ ŋi̱i̱c kɛ meaning of Christianity. Wee ɛn mi lotdɛ, ciɛ wee tu wee di tiek mi do̱raar. No. Tiek mi do̱raar ŋi̱i̱c jɛ. Ɣöö bi ji̱n bi tëëk kɛ yio̱w ti nyin ŋuan. Bi kɔk kɛ thurbil, bi kɔk kɛ duel, bi kɔk kɛ rɛy na li kɔt any time, kɛ ɣöö ti kɛ yio̱w. A jɛn tiek mi do̱raar ti kɔn thi̱n ruac na, a jɛn tɛɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, a jɛn näk na, a jɛn tiek mi do̱raar. A jɛn guiy dak kɛ South Sudan ni diaal ti kual tin ti kä under Salva Kiir. A jɛn tiek mi do̱raar, thil tiek mi do̱raar din, my friend, after death, ram ti luny jɔk. Kɔn diaal lɛ di kɛ tuc jak ku guur tiek do̱raar wi̱i̱ mi tiek yio̱w ti nyin ŋuan. Tëëkɛ do̱raar jɛn ti kɔn thi̱n, thilɛ tëëk do̱raar ni diɛ duŋ tëëk mi do̱raar. Ni ti ŋuan dee raan a näk. Ku bä wä tëëk do̱raar. Ɛ ŋa̱c kɛ jɛ ci ŋak rɔ näk kɛ cɛ wä luny jɔk kɛ jɛn cɛ ben ɛ cɛ wä tëëk do̱raar cɛ jɛ wur näk rɔ. Dee na näk in diaal kɛ 1 hour. Thilɛ tëëk mi do̱raar dee diɛn ji̱n ɛn ta̱mɛ ti duëël ti kɛ thurbil pay bi lät ti kɛ yio̱w kɛ bɛŋ ti kɛ business kä Africa jɛn tëëk do̱raar lät mɔ go̱o̱r mi te ŋɔak. Thilɛ tëëk do̱raar dee diɛn den tëëk ti kɔn thi̱n ɛ. Mi gui̱c jɛ America cɛ tëëk buɔ̱m mi ji̱ di lɔc jɛ di̱t kɛ nyiŋ ni ŋuan wi̱i̱ mɔ. Jɛn däk Iraq, däk Iran ɛ bä. Kä jɛn däk wi̱i̱ diaal wi̱i̱ Arab. Jɛn go̱o̱r lɔc di̱t kɛ oil kɛ yio̱w kɛ nyiŋ nath. A jɛn tëëk mi do̱raar. Buɔ̱mdiɛn tëëk kɛ kɛn America ni go̱o̱r lat jɛ kɛ tet ciɛ Kuoth kuɔ bless, bless God bless America. Kuan kɔn pieth na Kuoth ŋut dee US mɛ dee bless wec mi jɛn na mac na näk. Lat jɛ tet wuni ci rɛl kɛ kɛ mɛn. Wee jɛn ɔ buɔ̱m. Lat jɛ kɛ tet cikɛ gɔ̱a̱r, cikɛ yio̱w control, and then they have military. Kɛ na leny kɛ military mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. That's why ca ko̱r in dee lɔ̱ŋ ta̱a̱ US go̱o̱r bɛ yɛ wec kɛl ɛ too much. Lat jɛ kɛ tet ci Kuoth kuɔ, God bless America, mi nani kuan a kolo blind pool ci ɛ thar. Lat kɛn wä buɔ̱m da cɛ nɛy bless. Ci wä Kuoth wä Kuoth. Ɛ buɔ̱mdiɛn cɛ nɛy bless. Raan go̱r buɔ̱ŋ ni bɛ lɛp. Religion wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal tin ɛn religion mi ci duŋ dhɔaarun. Cɛ gɔaa kööb bi la̱thin 100%. Duŋ la tëëk tëëk mi do̱raar mi raan li̱w kɛ bɛ wä tëk tam dee lɛ wiee mi kuɔny kɔn ni kɔn a kuɔny every year, every day, every month. Tëëk na la wiee ŋul na wiee kɛ na dhɔ. Ko dhɛɛr thil tëëk mi do̱raar yaŋ kɛl. Mi tëëk tëëk mi do̱raar dee na la wiee dee an man jiɛ puɔl. Thilɛ tëk mi do̱raar dɔ̱diɛn ɛ ben tëk ɛ ti kɔn thi̱n ɛ. Mi la wiee kɛ na ko̱o̱r ci cuan li̱w. I̱ Bible thuɔ̱k pi̱c dee na la wiee. Gɔaa ni brain bi lɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi guic kɛ brain. Cu guic kɛ waŋdu kärɔ̱. Waŋ is scanner. Brain du very powerful. Anything mi ca no̱o̱ŋ i̱ bi double check. Thiecni ɛlɔ̱ŋ. Bi rɔ pal piny gua̱a̱ri kä ram ber kuay. Thiecni bi guic Bible bi kuɛn. Mi tëëk kɛ guɔ̱ŋ kiɛ la ja̱a̱ni guuk kiɛ ram mi tuɔk nuɛɛri mi ŋäc gua̱a̱ mi cɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Thilɛ. Ni mi la liŋ tëëk Isaiah 18 ruac ɛ kui̱dan. Duɔ̱ɔ̱r dee ruac ɛ kui̱dun ca ŋäc gua̱ndɔɔŋnikun. Duɔ̱ɔ̱r dee ruac kɛ kui̱dun kä ca ŋäc gua̱ndɔɔŋnikun. Ci mi liŋ wec ŋun ɛmɔ. Ni wal diöt ɛŋu nɛɛŋ ci mi liŋ tëëk Isaiah mi la̱r kɔn. No. Duɔ̱ɔ̱r la bëë kä tukdun ci duɔ̱ɔ̱r dee ben kɛ radädiɛn mi cuɛr mi näk ni yɛ cɛ pɛy. Bɛ mi nöŋ duɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ duŋdun cɛ wä gɔ̱r gɔ̱r. Ri̱i̱th ɛn gɔ̱r kɛ Isaiah 18. A buɔ̱mdan koc kɔn kɛ pen wä bä kɛn wecdan bi kɛn ɛ ba kɔn colonize. A buɔ̱mdan. Ɛ jealousy ki dee lat di ɣöö ci kɔn kɛ block. Radädiɛn bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r kä bokdɛ. Kä Bible liɛn mi kɛn a gɔ̱r gɔ̱r kɛn a gɔ̱r thi̱n ni bɛ bi connect kɛ yɛ. Nɔmɔ dee ku liŋ lam tet mëëdan ma liŋ gua̱n dɔɔni kɔ mëëdan. Tɔ̱ ci kɛn a gɔ̱r. Generation te kɔnɛ. Jɛn däk dhɔl wärä mɔ. Ko ca lat lo̱k ni ni ŋuan. I̱ cu diɛɛr kɛ min bi cam. Cɛ wä wi̱i̱ ni ŋuan. I̱ wi̱c diit nhial ci kɛn pur. Kä mi̱thkɛ. Comparison mɛ cɛ gɔ̱r. Kɔn lɛm ni wɛŋ kɔn. Christianity a community organization. Mi guic Catholic Church, jɛn the first church ɛ mac naath kual ti nyi ŋuan ŋi̱i̱na ti yiɛk ti bɛc bɛc. Cu luee kuth in diɛɛr nyɔk jiɛn thin. Jɛn Christian church number one. Tin jɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jiɛk liɛŋdiɛn tha̱a̱ŋdiɛn ni kɛn kɛ tɛ̱̈ɛ̱. Ci kɛn go̱r dee liŋ kut ni diɛl ni ŋuan dee kɛ jiɛn luaak Kuɔth tha̱a̱ŋdiɛn cakɛ nyuth ni ti car mɛn ni kɔ̱kiɛn. Ŋi̱c kɛ kɛn ji̱ Catholic di Italy. Ca nyuth ni kɔ̱kiɛn. Tin ji̱ kɛn la tëë kiɛ the meaning of it. They cannot even tell you. Ɛn gi gɔaa ti mi ca dee nyuɔ̱th mɛn cäŋ kɛl. Mi ci yɛ ram bɔ. Cuɔn tam weth. I̱ ji̱th li̱w ki dueer kup i̱ Bible ɛ jɛ i̱ ŋu ŋu my Lord i̱ ŋu. No, no. Nɛ mɛ. Cɛ wi̱n a ŋa̱r ŋa̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala ji̱th la liŋ tëëkɛ Jesus, Jesus an Arab, Palestinian. Cualɛ Isa. Yusuf. Mi la dee Yusuf. Yusuf. Ɛ Isa Yusuf. Kɛ Hebrew thil la tɛri kiɛn thil kɛ jɛy. Cualɛ Isa Yusuf. An Arab. Duŋ tëë tëëkɛ luny tëëkɛ tamɛ dara in Arabic. An Palestinian. A Palestinian thinker. Ca nɛk kɛ kui̱ dueeriku. Ko ca nam ca wi̱n a nhial, ca wi̱n a wi̱n muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛ wi̱n a dhiac ya. Ji̱ li̱w kɛ kui̱ li̱w nak jɛ ko cɛ ji̱ Roman te dhɔriɛn mac cɛ kɛ gak. Cɛ power Roman cɛ gak. Roman ci kɛn Jerusalem ci kɛn mac. Ji̱th ɛ jiök na wuɔc ro̱o̱dun loc ro̱o̱lun ca dhɔr bi lɛl a gua̱a̱k ko̱kä. Ɛ tut wal mi ci rɔɔdɛ jiɛc. Ci ji̱ Italy jiök wuɔc loc ro̱o̱lun. Ɛ jɛn ɛ kualɛ käp ni cua kɛp cua näk. Näk ɛ ji̱ Italy te ji̱ Jerusalem ni kɛn mac kɛ first century. Kual näk ɛ kui̱ dueeri kut di. Kä näk jɛ kɛ ɣöö cɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ gak. Tɔr gilɛ ka̱n a näk nɛ kä Nathir. Näk jɛ kɛ ɣöö mac kɛ cieŋ. Ɛn nɛy di kɛn i̱ government kä ciɛ government. Jɛn the same way näk ɛ Jesus kɛ ɣöö cɛ tut wal mi ci rɔ jek kɛ ɣöö nɛ bɛ ko̱r bɛ tɛr. Nɛ mɛ ciɛ ciɛŋdun jiɛn. Kuɔl li̱w kɛ kui̱ dueer nath di kä näk jɛ kɛ kui̱ kɛ gak ni cueer ti ci dhɔriɛn bɛ mac. Ni ti cieŋ in bed. La Bible wun la bɛ ya kuɛnɛ. Sometime mi ji̱n Christian gɔrɛ. Cu pek kɛ jath ko ci kuɛni Bible. Go to school, theology bi gɔr. Bi understand to the meaning. Ŋi̱i̱cni jɛ köök duel gɔ̱r kɛ gɔ̱r theology. I̱ mi ɛ duŋ Kuɔth. Ɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn mi dee na wä ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth dhɔ. Ku mi ŋi̱i̱c na kɛ ruac Kuɔth. Ɛ ɣöö ji̱n ŋi̱i̱c jɛ ji̱n cia jiɛk in Kuoth. Tin ŋi̱i̱c na dhi Kuoth ka̱m ji̱ cia ruac. Ri kɛ ruaacnikä wër wala ni kɛ naath. Ji̱n duut duel gɔ̱r kɛ run da̱ŋ diɔ̱k, run ŋuan, 4 year, wi̱i̱ kä master degree, wi̱i̱ kä PhD kä theology. Di bi la ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. Education mi kua create kɛ human mind. Ɛn i̱ ciɛ rialikä kɛ wɛy mɔ. Kuoth dee gɔ̱r. Ba i̱ kam bachelor degree. Ba i̱ kam master degree. Ba i̱ kam PhD. Ɛ bi lar i̱ ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. Ki bi ruac ca kuɛn kä Bible bi kuɛn, bi ri ŋi̱i̱c kɛ jɛ, bi ri ŋi̱i̱c jɛ ni ciaŋ. And then bi lar ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. I̱ bi lar ŋi̱i̱c ruac raan. Sometime word matter. Meaning of word, sometime you can understand to the meaning, sometime a problem. Kuoth mi tëë thi̱n ca ruac dee gɔ̱r. Ci raan dee mi dɔ̱diɛn bi na wä ŋi̱eec duel gɔ̱r kɛ ŋi̱i̱c na kɛ ruac Kuɔth. Ɛ bi lɛ pɛy in duel gɔ̱r kɛ yio̱o̱ku. Kä wa ruac Kuɔth. Kulɛ pɛy ni ŋa pɛy yio̱w. Mi ci nyiŋ human being la kɔn te lät ŋɔaani. Ala mi cɔal i̱ a kual, canɛ kua assume. Mi tëëkɛ mi tɛth naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cɔal i̱ Kuoth. Dee kɔn diaal ŋa̱c kɔn i̱ diaal tëëkɛ tin daap rɔ. Ley kɔn, ley dɔaar kɔn, kɔn ley tin kɔn ti kɔn rɔɔd bä, cɔal kɔn ley bä. Kɔn human kɛ ley kɔkiɛn. Kɛ kua̱a̱m, kɛ rɛc tin ŋuan yiër, kɛ jiɛn tin daap rɔ cɔk kɔn. Anything mi daap rɔ derɛ mi cɔal ni mi tëëkɛ mi cak kɔn diaal kɛɛl dee kɔn diaal ŋa̱c. Gööl ni at once. Ci mi wi̱c kɔn cieŋ kɔn diaal wi̱c, anything wi̱c cieŋ. Cieŋ ɛ kä muɔ̱ɔ̱n kɔn diaal. Thil raan dee mi jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ni kɛ kiɛn ŋi̱i̱c kɛ cieŋ. Ni mɛ cɔal ɛ cieŋ jɛn ɔ la leth ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ, ɛn ni thilɛ. Any human being, any living thing, piɛl cieŋ. Amɛn rɛy tin te kä deep ocean, ŋi̱i̱c guic kɛn cieŋ. Pay guic at one ni diaal. Kuɛl guic kɛn diaal, yɛn kuɛl kä Africa kɛn the same kuɛl. Ɛ common kä human being. Mi tëëk mi cɔal i̱ Kuoth jɛn wee dee guic at once. Ku mi tëëk ni kiɛn mi na lɔ ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth, ni tin kui̱c kɛ ruac Kuɔth. Kä Kuoth jɛn cak ti diaal. Lɔ jɛ kä ma wee di, lɛ rɔ, liŋ rɔ pic. Ɛŋu ca guic kɛ cieŋ ɔ? Ce̱tkɛ kɛ pay, ce̱tkɛ kuɛli. Kɛ common, kɛ any living thing. Why, ɛŋu ca guic? A jɛn wec dee guic Kuoth. Dee kumɛ ciöt kɛ thuk ti gööl, kɛ na thuk kɛ na nɛy ti gööl. But there is no way mi dee human being dee duɔl create bi na ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth, bi wä duɔl gɔ̱r bi lɔ pɛy kɛ yio̱o̱k. Lel Kuoth lɔ, bi Kuoth learning, bi Kuoth lɔ wä learn through reading, through ba ŋi̱i̱c rɔ diɛn bi yio̱o̱k lɔ wä pɛy go̱r yio̱o̱k wi̱c. Nɔmɔ di jiäk yɛ duŋ Kuoth. Gua̱n brain bi lɛp. Kɔn ci ni ŋot kä dee ni lan ruac Kuɔth mɛ ɛn a guic la wathin la guic la community organization. Thil la diɛn ɛn a guic ɛn ci rɛ Nuɔr community ku la war mi Nuɔri. Mi guic ci na luaak Kuɔth nan cɛ ɔ fal. Mi la tëë mi la gɔaa kɛ jɛ. Ɛ bul thom de kɔn. Jiöth wuni kɛn jiöth mɛn kɛ jiöth nyiŋ ni tiɛni. Pla thom ni mi cak lɛl gua kɛl ji̱n kula tɛth kɛ lɔc nath. Ni ŋuan than a dhiri ti emotion wiɛk. Ɛn a min nyuut baŋ kɛ Sunday ca dit kit thil bul mi thil thom ni pua̱t kɛ wi̱n an ŋɔ wäŋkiɛn mi bi ji̱ ŋuan. Ɛn a lar pal nath jiöth kiɛn. Kɛ jiöth wuni, jiöth kɔn wuni kɛ jiöth mɛn mi ca kɛ kɛt kɛ dit kɛɛl la kɛt kɛ dit la dit kɛɛl ca kɛt dɔ. Bi mɛn naŋ jɔwdiɛn mi ci cop kɔn naŋ jɔwdan mi ci dit kɔn wuni ci kɛ rɔ mat kɛɛl kɛ thom. That's jɛn way kua believe ni mɔ kɛ rɔ. Thɛ diɛn. Nothing dɔ̱diɛn mi diɛn mi diɛn jɛn way kɛɛl mɔ kɛ rɔ kua believe. Jiöth, pal kɔn jiöth kɔn. Kuoth mi tëë thi̱n kärɛ rɔ nyuɔ̱th na raan ciɛ lar ŋa̱c Kuoth. Kä cu lar Kuoth jaak thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r bi kɔn te thi̱n bi ɛ nɛn. Mi luŋ gat duëël ɛ ŋi̱i̱c ɛ jaak duëël ciɛ ba̱ny tɔ̱ɔ̱c. kiɛ ci ciekdu ci lɔ̱ŋ kiɛ ci ciek ci cɔwdu lɔ̱ŋ. Ŋi̱i̱c ya duel. Mi kɛn ji̱ mi kɛn nhɔk da̱a̱ wä dɔ̱ŋ kɛn niɛn. Kɛn ɣöö cɛ jiɛɛn kui̱ci. Mi tëëkɛ ram mi thil duel, mi thil duel di cɔl. Ɣän ci dee cak tuŋni di cɔl ku ŋi̱i̱c jɛ thil yɛ duel. Ɣöö thil yɛ. And then Kuoth mi tëë thi̱n. Ci ta̱a̱r kɛ ram mi yit niɛn duel mi cɔl ŋi̱i̱c a duel. Ka diw kɔn yɛ mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ cak ba duɔ̱ɔ̱r ɛ thi̱n. A deri a wä di duɔ̱ɔ̱r moc kɛ ciöt mi ken puɔ̱ny nɛ nɛn. Duɔ̱ɔ̱r bɛ kɔn te thi̱n a ba nɛn ba i̱ loc. Bi ku lar jak thi̱n. Ci dee mi ruac ɛn tämɛ ci diw ni wala ŋäc ni. A ŋa dee lar kɛnɛ diaal tin i̱ ɣöö ga̱a̱c bol i̱ diw ni jɛ ɛn diw ni wala ŋäc ni a tämɛ ruac ɛn ta am ta kua muk. Diw ni a tämɛ ruac ɛn ta kiɛ ŋäc ni a. Ŋäc ni a ci diw ni a cäŋ kɛn kɔn mi jiɛk. Ŋäc yɛ ku guic yɛ ɛ distance. Ɛn tam dee kɔn jek. Ci diw ni ŋäc ni kiɛ ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal. And then mi thiec ji̱. Kuoth jathin kɛ ŋäc ŋäc kiɛ jathin kɛ ŋäc diw kɛ. Ko ŋäc tëë kɛ dha̱a̱r ɣöö ŋäc diw kɛnɛ ŋäc ŋäc kɛ ɛn raan ŋäc ɛ kɛ ŋäc ŋäc kɛ cäŋ kɛn ɛ mɛ nɛn. Ko jɔacɛ ŋäc yɛ kɛ ŋäc ŋäc kɛ ko liŋ jɔwdɛ kɛ kua mup rɔɔn. Cualɛ ŋäc ŋäc kɛ puɔ̱ny Kuɔth tëëkɛ ram mi dee lar ŋa̱c jɛ kɛ ŋäc ŋäc kɛ. Ɛn raan kɔn diaal. Ɛn ni Kuoth tëë thi̱n kɛ ŋäc diw kä diɛw jɛ di. Nhial di̱i̱t ɛmɛ kuɛli diaal tini kɛ pi̱w kɛ jiɔm kɛ kɔn human being. Bi lɛ tekɛ gat bi dap nyaadu kɛ gatdu bi leny kɛ bär kä dap ji̱n. Ai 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 something ya thi̱n mi cɔl i̱ Kuoth. Nyin wee ti Kuoth ni Kuoth ŋäc bi ŋäc ti kä dha̱a̱r ɔ ŋäc ŋäc kɛ kɛnɛ ŋäc diw kä ɛn ni Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëë thi̱n kɛ ŋäc diw kä cɛ te thi̱n kɛ ŋäc ŋäc kɛ. Kumi te thi̱n kɛ ŋäc ŋäc kɛ bi nɛn bi thiec bɛ ji̱ loc. Pay nan ɛ loŋ kiɛ kuäli kuäli nan kɛ loŋ. Ti kɛ thi̱n kɛ ŋäc ŋäc kɛ ba nan kɛ ku guic kɛ. Mi nɛɛni ɛ thuɔ̱k. Mi liŋi ɛ thuɔ̱k. Mi ci thiap ɛ thuɔ̱k. Mi ci loc ɛ thuɔ̱k. Diaal cɔal te tɔn cɔal kɛ ŋäc ŋäc kɛ. Ɛn Kuoth di lar jathin kɛ ŋäc ŋäc kɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ yuuc kiɛ la universe ɛ yuuc. Brain tëëkɛ limitation for sure. Bik ni ŋuan agree. Kɔn diaal kɔn agree. La ŋɛth tëëkɛ gua̱a̱k guut thi̱n cɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ. Ku cɛ ti diaal yɛn ku la cɛri. Car mi kɛn mi bi.